Watu walikuwa wanasema, "Oh, hatutaki maendeleo, hatutaki soko, sijui hatutaki affordable housing, hatutaki." Nikaita hawa maaskofu. Tunaelewana? Wĩkwatyo nĩ wakwa kana watinda nesa, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Twĩ wa kyumwa matukũ 21 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa. Twatiana wa kyumwa mũvĩtu, tweew'anie kana tweekĩwa yĩ tũkakomana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa na atongoi, na yu nĩmavikie onthe. Twĩ vaa nĩ kenda ũsyĩthĩa nĩtwaneenania, na ũmũnthĩ, o tondũ ũkwona kĩonĩ kyaku, twenda tũneenesye maũndũ meũkonia ũteti na maendeeo vaa ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba. Kwĩ ĩyo, silikalĩ yĩ kũũ Ũkamba na ũlei wĩ kũũ Ũkamba kauntinĩ ya Masakũ. Silikalĩ nĩ President William Ruto na timu yake nũmĩtongoesye ngalĩko sya kũya mĩtambonĩ, na ĩndĩ naw'o ũlei ũtongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua na ala angĩ matindĩle ngalĩko sya mũtitũnĩ na vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ na kũya Mũlolongo. Na ĩndĩ, kwĩ ĩyo maũndũ kauta nĩmethĩiwe maineenewa, na President nĩwe wambĩĩisye kĩu kya maendeeo, aineenea ngalĩko sya mĩtambonĩ kũya Kathiani. Nũwetie kana ĩlembeta ya Ũkamba nĩĩtiĩtwe ĩtina mũno kĩ maendeeo nũndũ wa siasa, na anengane ngelekany'o na ĩlembeta ya kũya Nyanza. Asya kana Nyanza nĩmo methĩĩtwe ũleinĩ kwa ĩvinda yaasa, ĩndĩ mo oyu me maendeeonĩ. Nĩngwĩtha ndiũthaũkĩa ũneeni ũsu wa President nĩ kenda kethĩwa ndũnawĩw'a, ũwĩw'e, na ĩndĩ atongoi namo mayĩtha na mwanya wa kũwĩw'a na kumya mawoni ĩũlũ wa ũneeni ũsu wake. Kwoou, ũsu nĩw'o, kana kĩu nĩkyo kĩsukumie ũneenany'a wa ũmũnthĩ ĩũlũ wa maũndũ meũkonia maendeeo, nũndũ wethukĩĩsya President, easya kana enda kũmaanisya kana amwe ma atongoi Ũkamba nĩ ta methĩĩtwe kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ maitumwa Ũkamba ũtakwata maendeeo. Na ĩndĩ atongoi ma ũlei, Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Wamalwa, Muturi, nĩmethĩiwe maimũsũngĩa President, mamwĩa ena kĩvũthya kwa Akamba, na ĩndĩ Akamba nĩmaĩlĩte ũkwata maendeeo ta nthĩ ya Kenya yonthe, nũndũ maendeeo kĩ katiba, President aĩle ũthũkũma nthĩ yonthe, na ti nginya Akamba malike silikalĩnĩ nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩmakwata maendeeo. Na President, ũneeninĩ wake o ĩngĩ nĩwĩthĩwa yathana asya kana Ũkamba nũũthũkũmwa. Aisye Ũkamba wĩtiwe ĩtina, nũũthũkũmwa vyũ, nũkũũthũkũma ũndũ vatonyeka, miradi ya maendeeo nũkũete ta kũla kũngĩ, na ĩndĩ namo ngalĩko ya ũlei nĩmethĩwe maimũtũngĩthya. Kwoou twĩthĩa twĩneenesya ĩũlũ wa kĩu, we wĩona ata kwa woni waku? Nũkwĩtĩkĩlana na President kana Ũkamba ũtiĩtwe ĩtina nũndũ wa maũndũ meũkonia siasa, na o ĩngĩ nũkwona no nginya atongoi amwe, ta Mheshimiwa Kalonzo methĩe silikalĩnĩ nĩ kenda Ũkamba ũkwate maendeeo? Nũndũ twĩneenea atongoi Ũkamba, twĩna atongoi ma Ũkamba me nthĩnĩ wa ĩ silikalĩ. Kwoou, watata kwĩthukĩĩsya mũno, nĩ ta meũmaanisya atongoi ta Mheshimiwa Kalonzo na ala angĩ me ungu wake nĩmo maĩlĩte kũka silikalĩnĩ nĩ kenda kũkwatĩkana maendeeo. Nĩngwĩtha ndiosa mawoni maku na makũlyo ĩũlũ wa kĩu kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Tũma maũtũmani maku vau na kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official, subscribe nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwasongania ĩmwe. Namba ya simũ 0138009775800180977 na ĩndĩ wakũna simũ wĩtheesya wasya wa TV na radio nĩ kenda twĩw'ane. Mũtandaonĩ wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Yu ĩkũmbĩ nĩyavingũka, tũlike vo, twose mĩsakwa o tondũ twĩkaa tũivika mũthya, wĩsĩthĩa kĩla mũndũ e sawa sawa. Na ĩndĩ atongoi nĩkwatĩ mwatinda nesa na mwatũa nesa. Ti karibu mũno kũũ Mũtongoi TV na Mũtongoi FM kwa savalĩ ũngĩ ilungunĩ sya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Inyw'onthe nĩsĩ mwĩ aeni kũũ, no mwĩsĩ ũndũ twĩkaa. Senator, nĩkwatĩwa twonesa mĩthenya ĩsu tũteleonana, syumwa vakuvĩ ta ilĩ ũu. Mwanya ti waku, ndũtumũsye mbaĩ nĩ kenda twambĩĩe. Kanasi Erastus, nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũthokw'a kũũ ĩkũmbĩnĩ ũmũnthĩ. Na ndyasya kana maũndũ maingĩ nĩmaendee na kwĩthĩwa vaa nthĩ ya Kenya. Na nengĩ nĩkwatya nĩtũũmaneenea ũmũnthĩ kana wĩthĩe nĩtwaendeea kwakana na kũmantha ĩvinda yũkĩte yĩ kavaa kwa nthĩ ya Kenya kĩsiasa. Ĩĩ. Asante. Ũsu nĩ seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo. Mwinde, watinda nesa? Natinda nesa. Nĩ asante nũndũ wa kũnthokya ĩngĩ vaa ĩkũmbĩnĩ na kwa mbaĩ ya Mũkamba. Nĩsyo syumwa isu nĩndindĩle kũu kĩsionĩ na nĩngomanĩte na mashambiki maingĩ. Nakomanie na madam wĩtawa Monthe wa Mũli, wa vaa Kĩmangũ. Na nambĩa navika nĩũkethie na ndikethya seneta. Na ndimwĩa mayũ matwaa nesa. Na nakomana na meni ĩngĩ yĩtawa Kyalo ya Mbee vaa Mũvuti. Ve mũtumĩa ũngĩ wa kũya Tawa, tũnakomanĩie vaa Cooperative Bank. Neyo twĩ kũya Visum Park, twĩ na group ĩngĩ. Twĩ na shambiki mũnene wĩ vu wĩtawa Lucas. Na andũ ala ma class kitũ, twasomaa Mĩkũinĩ 96, nĩmaatĩĩaa ĩkũmbĩ na mambie nĩkethanie. Kwa oyu, ethukĩĩsya ti karibu. Twose mĩsakwa. Ĩĩ. Asante. Aya, ũsu nĩ Mumo Mwinde, mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti na ũtongoi. Mũndũ wĩ Kĩlonzo, watu ata? Mĩyĩsu ũteleoneka kũũ. Ĩĩ, nĩtwĩ o nesa. Nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa ũnenga thayũ na afya nzeo, na akambia o nesa. Na pia ndũngĩe kĩsese kya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM mũvea nũndũ wa kũtwĩta vaa kĩwĩoo kya ũmũnthĩ tũneenanĩsye o maũndũ ala ma kĩsiasa maendee. Wiki mũthelu nĩnaĩ nthĩ ya Israel, na ve jamaa nĩnakomanie nake wĩtawa Daniel. Shabiki mũnene mũno wa ĩkũmbĩ ya siasa, na nauma vau nooka straight Tanzania. Ve pastor wa ĩkanisa ya Redeemed wĩtawa Kioko Arusha. Pia nĩ fan mũnene mũno wa ĩkũmbĩ. Na ambĩa navika, elĩ mambĩa navika, nĩngũnenge ngethi syoo. Kwoou ĩkũmbĩ yĩitambĩte ndunia nima. Tikyo kĩvĩndĩ kĩla kĩnene oyu kya siasa ndunianĩ, kya kũneenanĩsya siasa sya Kenya. Kwoou ndweke nĩkethya Akamba onthe, na ndimathokye ĩkũmbĩnĩ nĩ kenda twose mũsakwa vamwe. Aya, thank you. Ũsu mũmwĩsĩ nĩ Moses Kilonzo, na ĩndĩ nĩ mũteti mũno vaya kyamanĩ kya UDA. Kũu mũsyaĩĩsya nĩwamanya atongoi ala twĩ namo, na yu tũtanamba kwambĩĩa, nĩ kenda twambĩĩe, Director Madam Lois, nenda wamba ũtũnengeleelya ũneeni wa President Ruto kwĩ ĩyoo nĩ ũneeni wa sekondi 55. Kwoou nĩkwatya wasya wĩ sawa, kĩla kĩndũ kĩ sawa, tũnengeleelye ũneeni ũsu nĩ kenda twambĩĩe. Watu walikuwa wanasema, "Oh, hatutaki maendeleo, hatutaki soko, sijui hatutaki affordable housing, hatutaki." Nikaita hawa maaskofu. Tunaelewana? Nikaita hawa maaskofu, wakakuja ofisini, nikawaambia maaskofu, "Sikizeni. Ukambani ni Kenya. Msijifanye watu wa upinzani kuliko wale wa upinzani. Si nyinyi mlipigia kura Raila Odinga? Wengi wenu. Si ndio? Lakini huko Homa Bay, Migori, Siaya, Kisumu, tunajenga soko nyingi kwa sababu wamekubali mapema kuliko zile zinajenga hapa. Nyinyi bado mnapinga maana. Hiyo inaitwa nini?" Aya, ũsu nĩ ũneeni wa president, na ikwate kĩla mũndũ nĩwawĩw'a, nĩendaa tũsyokelele ve nũndũ ve ndeto syĩvu president waneena. Senator, ũyũ nĩwĩthukĩĩsye president kwĩ ĩyoo e ngalĩko sya mĩtambo. Na ve vandũ ũkwasya kana ala makũya Migori, Siaya, moku nĩmaendee na kwaka masoko maingĩ. Masoko no ngelekany'o ĩmwe ya maendeeo. Nĩ kũmaanisya kana ku nĩmaendeesye maũndũ maingĩ. Nũndũ masu nĩmeetĩkĩlile kũthengeea. Ĩndĩ inyw'ĩ no mũũlea, bado nyinyi mnapinga maendeleo. Senator, nĩ wethukĩĩsya president, nũkũconfirm kana no nginya wĩthe silikalĩnĩ nĩ kwenda, kenda mũkwate maendeeo? President e confirm kĩu kana no nginya mwĩthe silikalĩnĩ nĩ kenda maendeeo mone? Ũu ngwasya, lakini ndakwasya kana nthĩ yakawa yonthe na masoko aa manenganĩtwe kĩla constituency, na kuma nĩmambĩĩiw'e, andũ mooka maomboewa kũla mateaa, soko wambĩĩaa na wakwama. Na syumwa ilĩ mbĩtu, ĩkanzetinĩ ya Nation, kũnaĩ visa mũnene mũno mĩtokaa ĩkwamĩte, nũndũ kũnauie, na mĩtokaa yakwama vyũ, weethĩa maloli maitwaa syĩndũ soko. Na weethĩa andũ ma kũu Homa Bay nĩmekwasya kwĩna thĩna mũno, mũnene mũno wa malelũ bado. Kwondũ wa ũu, kĩla silikalĩ ĩno yĩthĩĩtwe nayo nĩ kũneena kwingĩ, kwĩna sukalĩ, lakini aa meko vatingwa. Na no ũseo o kĩla vandũ kũkekwa public participation, ona ũyaka soko. Nũndũ wathi waomboea andũ vala manateea, kana waomboa nduka syoo wake, no ila ĩsa ũmina ũsoko. Nĩkyo kĩtumi kĩmwe kĩnatumie andũ ma Wote masya, ti ũlea soko, lakini manthai kĩtheka wakwe. Ethwa nĩ stadium ya Wote yaemie nũndũ wa Ruto. Na nesa ũvĩndũa ngũu, yaĩlĩte ĩkala andũ 15, yu yatw'ĩka nĩ ya andũ 15,000, yatw'ĩka yu nĩ ya andũ 5,000. Ĩkala ĩvĩndũĩtwe, ĩvĩndũĩtwe, ĩvĩndũĩtwe. Kwoou vai vandũ Akamba ithyĩ twĩsa ũlea maendeeo, kũi mũndũ ũleaa maendeeo. Mũsumbĩ aĩlĩte kũthũkũma kĩla vandũ. Thwake Dam nĩyaũngamie. Grand High Falls yaĩlĩte ntha yambĩĩie nĩyaemie. Yu, na vai kĩndũ ona kĩmwe Ruto kwĩsa kwĩka kwa myaka ĩno 5, eka kũkũna siasa, kũtũmĩa mbesa sya silikalĩ kũkũna siasa. Na tondũ andũ mekũthi kũu State House makanengwa mbesa ila milioni 100 inanengiwe alimũ, alimũ nĩ milioni 470. 85, milioni 485. Watwaa andũ 10,000, watwaa alimũ 10,000, watia ona ndisi ta percentage 1 ya alimũ. Na mwala angĩ wamatia, matiwa matiwa. Mwalimũ ũsu umumisye Western Kenya, oosa mbasi, aĩva 2,000. Avika town, akoma nyũmba ya 2,000. Na mbasi asyokete akaĩva 2,000. Isu nĩ 6,000. Aya, mũtalĩle lĩu na kĩla kĩndũ. Kwoou ona wakwa ũmũnenga 10,000 ndwĩke ndũnamũtethya. Kũu twĩsyoka vaa ũneeni wa president na ĩla ĩmbata ya Ũkamba. Atongoi nĩmo masiĩĩte maendeeo Ũkamba. Matesa kũsiĩĩa, nũndũ ngũtavya milioni. Ũkamba ũtiĩtwe ĩtina nũndũ wa siasa. Milioni 100 yĩu nĩũtema malelũ maingĩ kaũndĩ ĩmwe, kamina malelũ monthe. Na isu nĩ mbesa sya silikalĩ ithũkũmaa ite katika budget. Twaĩlĩte ũmanya mbesa ii siũnengwe andũ kĩla mũthenya nĩ sya budget yĩkũ, na ika account wata. Kwoou vai mũndũ ũleaa maendeeo, na vai mũtongoi ũleaa maendeeo. Keka Thwake Dam nĩendee nĩ nthano ũtanu. Na we mwene nũndũ no kwasya enda andũ maimũkũnĩa kula ĩngĩ. Ndamina Thwake Dam. Kwaka mina no. Aiye, nye pa kwakwa ndimũkũnĩa, lakini ũminĩte ĩ, nĩwĩsĩ wĩmba wĩna kĩndũ kya ũtavya andũ. Lakini ũtaminĩte ĩ, na no ndemina, andũ ena kĩw'ũ nginya 2027. Kũlingana na ũndũ vaendetwe. Yu ũtaminĩte Thwake Dam ĩ, na ũtaminĩte project ila ingĩ syonthe iendee. Ũkĩtĩte ũsembethya ĩno ya housing, nũndũ wĩna viasala kwaku ta mũndũ. Na ĩno ya housing ndũnamba kwĩsa kũkũlya, yo nyũmba ii ikaũwa nũ? Mũndũ wa kawaida nũũkya nyũmba isu? Keka ikawa no athime moka vaikombothya andũ aingĩ. Yu kwoou no mpaka venthe maendeeo maw'o. Okay. Menewe eka ma mũnuka. Kĩla kĩngĩ kĩendee nĩ kũya mbesa sya serikali, corruption nyingĩ mũno, na andũ nĩkyo kwĩw'a mena mathĩna. Akenya mathĩnĩte, makakita kũkilya. Ũndũ kana kavũawa, kakakita kĩsa kũkilya, kakaĩa, kakakita kũkilya. Asante. Ivu nĩkw'o Akenya mavikĩtwe Ruto. Asante. Kilonzo, karibu tena. Na ĩndĩ nĩwethukĩĩsye ũneeni wa president, na nĩwethukĩĩsye, nĩwamwĩthukĩĩsye kwĩ ĩyoo ũndũ ũkũneena. Ũneeni ũsu wa president, senator yasya kana president ya confirm kana no nginya mwĩthe mwĩ silikalĩnĩ nĩ kenda mũkwate maendeeo. Na ĩngĩ president nũkũnengane ngelekany'o sya Nyanza, nengane ngelekany'o ya Raila Odinga, nũndũ nĩtwĩsĩ watosisya handshake ya Raila ĩla alikile silikalĩnĩ ya Uhuru, ũndũ kwaendeeiwe ngalĩko ĩsu. Watosisya oyu ĩ ya broad based, president nũkũconfirm kana ku maũndũ nĩmaendee. Kwanza ethwe asu nĩmo opposition kũte ithyĩ. President ya confirm kana Ũkamba no nginya atongoi onthe methe silikalĩ nĩ kana maendeeo mone. Asanti. Erastus wakũlya ĩkũlyo yĩu, Mheshimiwa Maanzo, Senator, nĩmwendete mũno twĩ ndũũ. Nĩeteela asũngĩe, ndatĩka syake syathela ũtasũngĩa. Ĩsu yamba ũkũtaia kĩndũ kĩmwe. Andũ ala me ngalĩkonĩ ya ũlei nĩvikie vandũ yu weethĩa ona maiũmanya kĩla matonya ũtavya andũ. Nũndũ syĩndũ syonthe ila matwĩte masĩtye nĩ ũvũngũ, ila matwĩte masĩtye iyĩkĩkaa ũu, yu nĩsyumĩlile ũtheinĩ. Senator yasya Thwake Dam. Weethĩa ĩ, nũkĩte vu, Thwake Dam ti kyo wĩmũkũlĩtye. Yu eka nambe ũke ĩkũlyonĩ yaku, Erastus. Nĩ lasima Mũkamba ethe silikalĩnĩ nĩ kenda atetheke na maendeeo? Ĩĩ, nĩ lasima. Nĩkĩ? Kĩndũ kya mbee, keka kwĩtha silikalĩnĩ kũietae maendeeo, ona tũietha tũyasya Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ. Wakĩnengĩ na etha ũla ũkalika ovu kũkaendee ũndũ kwaĩle ĩ, ona kove mbaĩ ĩthe ĩsukumĩte mũndũ woo alike. Katiba kaĩtye ata, Kalonzo? Ve kĩla kĩandĩkĩtwe katibanĩ, lakini yu ve kĩla kĩkĩkaa. Gachagua aiojiwa nĩ Citizen TV, asisye nesa. Meew'anĩte na Ruto, na nĩwe wasukumie myanya nyanya ya Central. Akũlw'a nesa, kwoou myanya ĩno ya ũ-CS nyanya ndyaasakũanwa on merit, keka ve mũndũ wa mbaĩ ĩngĩ wookaa vau on merit, ndanengwa, vasiw'a mũndũ ũngĩ wa kuma Central. Nĩweethĩa kĩilyĩ. Yu kĩu tikyo kĩ katibanĩ, lakini yu kĩu, ũsu nĩw'o reality ya siasa sitũ sya Kenya. Na yu nĩkyo kĩtumi ũkwona yu andũ ala me opposition maiemwa nĩ ũsũngĩa makũlyo asu, nũndũ asu nĩmo maũw'o, na nĩmesĩ yu Akamba matavw'a syĩndũ isu, Akamba nĩmekwambĩĩa yu kwĩka ĩsavu na kyongo kyoo masye ĩ, ketha paya yu twathi ũvavika, twĩamba kwĩtha nĩ lasima twamba ũtetea kĩmanza kĩna kyũkeo ngalĩ ya Ũkamba. Yu no ũkona Akamba yu matũnga mũtwe katĩkatĩ, ũkona mambĩĩa ĩka yu masavu nesa. Yu thĩna wũkĩte vaa, Erastus. Yu weea mũndũ, kana weea atongoi aa ma Ũkamba, nĩ lasima wĩthe silikalĩnĩ nĩ kenda maendeeo moke. Meambĩĩa ũkwĩa ĩ, katiba kaasasya kĩla mũndũ ena haki, kĩla mũndũ nĩ mũĩva ũshuru, ona Akamba nĩmaĩvaa ũshuru, nĩmaĩle kũetewa maendeeo. Na ũsu nĩw'o ũw'o. Lakini yu ve ũw'o ũngĩ ũtethaa wĩ mũandĩke ĩthangũnĩ. Na ũw'o ũsu yu nĩw'o ngwenda ũkũtavya ũmũnthĩ, Erastus, nĩ kana Raila Odinga ithi ũkũna handshake na Ruto, Mbadi anengwa CS, Opiyo Wandayi anengwa CS. Isu nĩ sheria ite mbandĩke ĩthangũnĩ, lakini syĩthaa vo siasanĩ sya Kenya. Na yu Akamba, ketha nĩtũkwenda tũfaidĩke na siasanĩ sya Kenya, yu twaĩle amba ekana na sheria ii syĩthaa syandĩkĩtwe ĩthangũnĩ. Tũkosa yu sheria ii itethaa syĩ mbandĩke vandũ popote, tũkakũlany'a ĩ, syo syĩthaa iilyĩ ata? Tũkamanya syĩthaa siilyĩ ũna, tũkasya yu nasyo isu nĩsyo tũũitũmĩa. Okay, Kalonzo, President ve vandũ neewie asya kana Ũkamba ndwĩvathũlwa, wĩthũkũmwa ta kũla, kĩla vandũ. Aisye ndevathũla kĩsio na kĩva Kenya, wĩ vo Ũkamba. Mũkamba ndaĩle kwĩkĩa President kavinda kala ũkwasya kana ndevathũla Ũkamba, na kwĩanana na ũndũ ũneena we, nũndũ easya sheria imwe syĩthaa syĩ mbandĩke, easya no nginya methe, Akamba methe silikalĩnĩ. Yu twasye yu Ũkambanĩ yo opposition, na President easya nũkũthũkũma kĩla vandũ. Nũaĩle kwĩkĩka? Ve syĩndũ ila sya kawaida itakosekana nthĩnĩ wa nthĩ. Ĩla mũndũ ũkwasya ethũkũma kĩla vandũ ũndũ vaĩle, nĩ kĩla yu kĩandĩke katibanĩ. Nĩkwĩie ve sheria kũndũ kwĩlĩ. Ve ĩla ya katiba na ve ĩla ĩngĩ ĩtethaa yĩ mbandĩke. Yu vaa ve sheria ilĩ. Ĩla ya katiba nũkũatĩĩa. Nengĩ ndwĩw'a asya ĩ, for example, yu wĩasya tũla wathaũka vaa, wĩw'a asya, Nyanza tũendee na kwaka masoko maingĩ kwĩ kũũ Ũkamba. Ndanasya, Nyanza twĩaka masoko na Ũkamba tũiaka soko nomwe. Wĩw'a asya ĩ, Ũkamba, yes, kwĩ masoko, lakini ti maingĩ ta ala mekũya Nyanza. That means bado Ũkamba no kwakwa masoko, ona matakũnĩte ikula. Lakini yu, Ve sheria ĩngĩ yu ĩte mbandĩke ya kwongelanga masoko na kwongelanga maendeeo. Eka nginye nthĩ, eka nginye nthĩ. Ĩĩ, nthĩ. Yu nĩenda ũkinyĩla nthĩ va Erastus. Na nĩenda ũneena na Akamba mambĩthukĩĩsye nesa. Sheria ii itethaa syĩ mbandĩke vandũ. Nĩsyo itengemeaa maendeeo ma vandũ, ũthwii wa ĩlembeta na kũendeea kĩ masomo kwa ĩlembeta ĩna, nũndũ maendeeo asu masukumawa na sheria ii ite mbandĩke, ite mbandĩke vandũ ĩthangũnĩ. Ta appointment sya silikalĩnĩ. Twaĩle ĩkala nthĩ tũkekũlya ĩ, o nĩkĩ Gachagua asye ĩ, nũkwenda slot nyanya sya kuma Central? Kwani ii slot syĩkata ĩ Central? Kwani sheria mũndũ e CS kuma Central, nĩ kyaũ Central ĩkũbenefit? Yu Akamba twambĩĩa ĩsilya lainĩnĩ ũsu yu Erastus. Wĩona twambĩĩa ũtetheka. Nĩtũũka ĩngĩ, ve ĩkũlyo ngwenda ũkũlya, na nĩvo ũkwenda ũsũngĩa, nĩkyo kĩtumi naũtila. Mwinde. Karibu tena. Nĩwethukĩĩsye president, na nũnamwĩthukĩĩsye na wa-analyze ũ wasya wake nesa. Na ĩkũlyo ĩsu nĩkũlĩtye ya kana president eko confirm kana no nginya mũthengee vaa mwĩthĩwe silikalĩ nĩ kenda mũkwate maendeeo. Nĩasya nĩ kĩo kĩnene kwona tũikũlany'a ĩkũlyo yu, myaka karibu 15 ĩtina ya katiba. Nũndũ katiba kala twĩ nako yu kookĩte kũmina siasa isu sya ila twĩtaa kwa Kĩsũngũ personality cults. Na kĩla President Ruto ũendeesye na kĩla Kalonzo ũkwete confirm maendeesye ta silikalĩ ya Kenya Kwanza, nĩ isu syĩtwa personality cults. Kana nĩ kenda ĩlembeta ya yĩmwe ya Kenya yĩkwate maendeeo, nĩ lasima malike silikalĩnĩ. Katiba kookie nĩ kenda kaete ĩla twĩtaa equity. Yes. Kana ĩla yĩtawa fairness, kũaany'a malĩ ya nthĩ. Wĩthĩe, ona vala mwakũna kula, mũkũnĩte kula ngalĩ ĩmwe na ĩla ĩngĩ, mũinavikĩa kũvakũa, kũbagua katika kwĩkĩwa maendeeo. Lakini nĩ kĩo kana myaka ĩsu ĩtatũ ya President Ruto, ona ĩla waĩ na Gachagua, na ĩtina wa Gachagua uma, aendee na kũnengane maendeeo ta carrot, kana ta kalati, kũmwĩkĩsya ĩkenda mũlike silikalĩnĩ kana tũvemba tũkĩw'a, ĩkenda ngũkũ ĩkwatwe. Na ĩtũsĩ mbemba yakĩw'a ngũkũ, tũvemba ĩthaa ĩkwatwe ĩthĩnzwe. Kwoou kĩla siasa ila iendee na ila sya President Ruto iondeesye, nĩ isu tũkwĩta sya personality cults, sya kwenda ũtũnga Kenya vala yaĩ ĩvinda ya Nyayo, ya Moi. Lakini wasisya ũneeni wake ĩla ũnaĩ kũya mĩtambonĩ, na syana ivaa mĩtambonĩ ineena ndeto isu. Pena kaũw'o ke nthĩnĩ katika tabia na maũndũ ala mekĩkĩte kũya Nyanza, kuma Mheshimiwa Raila ambĩĩsya ũthũkũma na silikalĩ. Okay. Na vaa nĩvo Akamba twaĩlĩte kwĩkala tũyĩkũlya makũlyo. Nũndũ twalilikana mwaka wa 2017, nĩtwaũngamie mũno na Mheshimiwa Raila. Na kũvika ona ĩla twasyokie leveni, Akamba mayasyoka kũna kula. Twasye Mũkamba ũngamĩte na Raila kuma 2013. Ĩĩ, kuma 2013. Lakini ii sya 2017 syaĩ significant nũndũ Akamba, vau nĩvo nĩmanenganie block ona nene kũte Nyanza. Lakini ĩla kula syasyokeiwe, Akamba mayaaĩwe leveni, maũngama na mũtongoi woo. Na nĩtwĩsĩ kavinda o kavũthũ ĩtina wa vau, Mheshimiwa Raila nĩwaendie, eeka handshake na Mheshimiwa Kenyatta, na ndaa consult Akamba, na ndaa malikya katika maũndũ ala maaniwe. Kana syĩndũ ila waaĩwe, asyoka silikalĩnĩ wa ĩno twetaa, yetawa ta handshake. Handshake government. Na ĩvinda yu ya myaka ĩsu ya term ya kelĩ ya Uhuru Kenyatta, kwĩ maendeeo maingĩ na project mbingĩ syatwaiwe Nyanza na Western nũndũ wa handshake. Na no twĩsĩ katika handshake isu no wethaa ĩla ũla vaita wake ta mũndũ. Yes. Ũla ũkwataa. Lakini yu vaita ũsu walikile nũndũ wa kũta kula sya Akamba nũndũ imwe syaĩ vo, syaĩ kyondonĩ kyake. Yani abagenie na kura sya Akamba. Na kura sya Akamba, ĩĩ. Na yu ĩla no kĩũlika katika broad based, now'o kũnaendie. Akamba nĩmaũngamie nake na mamũnenga kula, mamũsapoti. Na ĩla ũnaendie, ĩno meta broad based kana silikalĩ ĩno ĩkwĩtwa ya mũkate, ndaalilikana Akamba, aendie etya kĩla kyake ta mũndũ, na ta mũtongoi wa ODM, na aema ona kĩvĩla kĩla kya ODM, kĩla kya opposition, ila sya minority. Yes. Kwoou atiwa na ivĩla ila sya opposition, na alika silikalĩnĩ, na atw'ĩkĩthya kĩndũ kĩĩ tũkĩta mongrel, kĩ katibanĩ. Na kĩi mĩaonĩ ya Kenya. Kĩthwa mũũngũ. Ĩĩ. Kwoou kĩndũ kĩĩ kĩi silikalĩnĩ, kĩi katibanĩ, kĩi vandũ. Wetawa nĩ Kilonzo. Ĩĩ. Ite vandũ bani. Na yu, nũndũ wa syĩndũ isu siendee, ve kaũw'o ke nthĩnĩ kana Akamba nĩmatiĩtwe kĩmaendeeo, nũndũ kula syoo nikeũtũmĩka kũi kũbargain. Na syamina kũbargain, maendeeo maitwawa ĩlembetanĩ ya Nyanza. Kwoou ĩla tũendete Nyanza na Western, nĩtwĩsĩ kwĩna project mbingĩ, kwoou ve kaũw'o ke nthĩnĩ. Lakini kĩla twaĩtha tũyĩkũlany'a nĩ, nũseo mũndũ avika kĩvĩlanĩ kya mũsumbĩ kũneenaa ndeto ta isu. Nũndũ isu nĩ ndeto sya kũnyaĩĩkya nthĩ, na nĩ ndeto sya kwĩa andũ kana mbaĩ ĩna, nĩ kenda mũkwate kĩna, no nginya mũke mũtulĩlye nthĩ. Kwoou mwĩnde no nginya mwambĩsye ũnthaitha. President ndaĩle ũneena ũneeni ta ũsu. President nĩ symbol of unity. National unity. National unity. Na president atonya kũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba akaneena ndeto ta isu. Isu ti ndeto sya ũka ũneenea andũnĩ kana wandanĩ, ta wĩ mũsumbĩ. Wooka kũu nĩwaĩlĩte kũassure Akamba kana silikalĩ yakwa nĩ kũmũthũkũma. Na asa mũno. Actually, nũna issue. Na issue nĩ kũthũkũma silikalĩ yake. Lakini ndwĩsĩ eneena avĩtanĩtye. Na yu novo wakũlya. Wĩna maũneeni elĩ. Ĩĩ, na novo wakũlya Kilonzo, Akamba nĩmaĩlĩte kwĩthukĩĩsya ndeto sya Mheshimiwa Ruto. Yes. Nĩnĩneenete vaa na ingũtũngĩlĩĩla. Wĩthĩwa wĩ mũndũ mũtũndu kwĩthukĩĩsya ndeto sya Ruto. Nũndũ kĩla ũneenaa na kĩla wĩkaa nĩ syĩndũ ilĩ syĩ kĩvathũkany'o vyũ. O tũineena ndeto isu nĩasya kyumwanĩ kĩĩ kĩthelile. Kambuni ya wake Traco, nĩtwonie ĩsosoo katika mitandao. Yo, actually. CEO ũla naivu, nĩasya ĩtawa Matinga. Nĩ Mũkamba. Na nĩtwonie ũndũ kũendie. Na isu nĩ ivĩla ila syĩ nini vyũ syĩ na Mũkamba, kwa mbaĩ ya Mũkamba. Kwoou vaa aimũtavya kĩĩ, na ĩtina nĩweeka kĩngĩ na tĩkesu, na nĩwona avutanie. Nũndũ vai change yĩkwa ya mĩtũkĩ ũu, atesĩ. Atesĩ, na vate kĩtumi kyoo. Kuma naĩ na kĩtumi kyoo kĩla pengine kĩla manendaa kwĩka syĩndũ isu. Na tũsyoka ũtũsisye history ya Mheshimiwa Ruto. Yu tiyo ya mbee eĩ vaa Ũkamba. Nĩasya ona vai vathelu mwai, ĩla ona ĩvaa, Pa Bomani. Pa Bomani. Na mindo yu matwĩte mayĩka empowerment. Nĩtwona empowerment mingĩ nĩyathiũũkiw'e vaa Ũkamba. Syĩendeee na kwĩkĩsya Akamba tũkalati. Kana tũvemba. Lakini nĩasya ndeto imwe kũneena nĩtũkwona tũvemba twake Akamba imekũlea. Okay. Na twĩ na haki ya ũlea nũndũ demokrasia yitũ yĩtwĩa twĩ na haki ya kũnyuva Ũkamba ta ĩlembeta na ta andũ ene, tũkakũnĩa kula. Kwoou ĩsu nĩ demokrasia yitũ. Na demokrasia yitũ ndyaĩlĩte ũtũmĩwa against us. Twavika katika maendeeo. Kwoou project ila syathanĩtwe, na nĩngũlilikana twekalile vaa ĩvinda ĩngĩ twĩ na, ndisĩ kana twaĩ na Kilonzo kana twaĩ na Mtoto. Ila maeleasya project ila waisye nĩmekũ revive. Ĩvathela nĩ ĩtatũ yu. Nĩsyo twaneenea kĩndũ mwei wa thanthatũ. Na vai project ona ĩmwe Twaĩ na Anastasia. Ĩnesa ũnewa mbesa. Ĩla wookie masya meekĩa ne milioni 5 ne siana. Na nĩasya twaneeneie vaa ĩkũmbĩnĩ. Kũitw'ĩka nĩũkie, ndĩsĩ ĩvinda yu aiva na apledge mbilioni 5 ma revive project syoka. Ona ino no pledge, I think, 43 billion sya kũthaisya. Na ila itano wembie ũnengane syĩva? Project ila itano wasya nĩ revive wa iva? Soke Dam tiuma yaĩte ũrevive. Myei ĩtatũ ndyathela. Vai ĩno Konza City yaĩte ũrevive. Myei ĩtatũ ndyathela. Mbilioni 5 watũnengete yĩva na tũyaĩsa ũsyona ground. Okay. Na yu a pledge ingĩ, e pledge ingĩ ila itano syĩva na ndaanengane. Kũu nĩku kwasya, ũyĩthukĩĩsya ndeto sya Mheshimiwa Ruto, nũithi vengi ũkose cheki nasyo, nũkũ auctioniwa. Thank you. Kũu ti mũtongoi wa asa mũno kwa kũneena kwake na consistency yake. Nũprovĩte kana ndeto syake ti sya ũatĩĩwa mĩtũkĩ. No nginya wĩthĩe umie kĩndũ atĩe ndeto syake. Kilonzo, nĩ kĩndũ burning mũno kana no kete? Nĩ kĩndũ burning. Seconds, tafadhali. Ana a minute. Yes. Erastus, ketha ve nthũ ya maendeeo ma Ũkamba, nĩ mũndũ ũkũneena ta Mũinde. Ĩsu nĩyo nthũ ya maendeeo. Vana vanengane, ve kĩndũ nakondwa, ve kĩndũ nanengane evidence. Mũinde, Nyie nĩkilĩtye ki ũineena. Nĩthukĩĩsye ũthũ waku w'onthe kingilĩtye ki. Ti sawa. Yu, Erastus, nĩenda ũkwony'a andũ ala meũneena ta Mũinde nĩmo nthũ ya Ũkamba nĩkĩ? Kĩndũ kya mbee, Mheshimiwa Ruto nĩwooka Ũkamba, nĩweea Akamba ĩ, inyw'ĩ nĩmũnanee Raila kula syenyu, nĩw'o kana nũvũngũ? Akamba mamwĩa nĩw'o. Lakini Raila nũmũtiie ta kĩng'elete, ooka vala nĩĩ na nĩwambĩĩa ũkwata maendeeo. Ũu nĩw'o kana nũvũngũ? Nĩw'o. Ĩsu nĩ fact. Na Mheshimiwa Ruto nĩweea Akamba ĩ, inyw'ĩ mũemete ũmakwata nũndũ mũinesa ũka. Meaning mwoka nĩmũkwata maendeeo. Yu Mũinde ailyĩ nthĩ vaa ayasya kũi kwĩkĩw'a mbemba. Kũ nĩ kwĩkĩw'a kalati. Mũinde amba eka nĩnene na Erastus tuwe. Nĩ ndatĩka ũmwe wangĩ wathela. Yes. Kenda tũthĩa mbee. Ndenda ũminĩo ndatĩka, ndenda hakikisha ndatĩka yĩthela ndaneenete kĩla ngwasya. Yu ĩkũlyo ya mbee yĩkwamba kũũngama. Ve kĩndũ Ruto ũneenie kya ũvũngũ? Vaiĩ. Number two, ĩla Mũinde ũkwasya Ruto aĩ vaa athana 5 billion syĩva mwei wa thanthatũ. Oyu twĩ mwei wa nyanya. Mũinde nĩ mũndũ mũsomu. Wa kenda, sorry. Mũinde nĩ mũndũ mũsomu. Nĩwĩsĩ mbesa sya silikalĩ ti kĩndũ kĩkĩtaaoswa ngusunĩ kĩkakĩtailĩĩlwa. Ai, asya 5 billion. Ũnĩ kwakya ikaamũka syĩkĩĩtwe lolinĩ, sitwaĩtwe Ũkamba. Ve mũndũ ũkũkũlya ĩ, nĩwĩsĩ kĩu. Na mbona sya empowerment sionekaa kĩla, almost kĩnonekaa kĩla mũthenya? Ve mũndũ ũkũlya. Very good. Na yĩu nĩ ĩkũlyo ĩseo mũno, Erastus, nũndũ nĩ lasima tũtavye Akamba. Nũndũ yu twaekea nthũ sya maendeeo ta ii sitavye Akamba, nĩ ũmasya. Aiye. Aya athana no wesĩ vala ii. Kwani athana atesĩ vala ii? Na ĩ budget ile ĩngĩ. Ti aĩ ndesĩ vala syĩ, nĩwĩsĩ process ya syũke ũndũ yĩthaa yasavĩte mũingo. Kilonzo, point yaku nĩ ala? Ĩkũlyo, eka nĩsũngĩe ĩkũlyo yu sya mbesa sya empowerment ikeie uma va. Erastus, mbesa sya empowerment syĩ budgetinĩ. Isu nĩ mbesa sya mũndũ sya ngusunĩ. Ti sawa. Nĩwasũngĩa. Milioni 500 kwa mũthenya. Nĩwasũngĩa. Milioni 500. Uwe kwani kosia ise ngusu yake wasya nĩmĩtiie yĩna milioni 1 na 500 syumĩte. Discussion for another day. Asante. Yes, mũndũ anengane mbesa syake vala ũkwenda. Ona ũkenda ũnenge Erastus ngili vaa kana vayanza. No anenge. Nĩ vala ũenda. Thank you. Yu, ve vandũ ngwenda twambo kũthi next. Senator, twĩneenea ĩũlũ wa Akamba. Na yu twethukĩĩsya atongoi me silikalĩnĩ, ta president, kavinda kala Kilonzo vaa ũkwasya Akamba malike silikalĩnĩ. Who is Mũkamba? Nũndũ twasisya silikalĩnĩ ĩla yĩvo ya Kenya Kwanza, Akamba mevo, me silikalĩnĩ. Twĩna CS wĩ silikalĩnĩ. Twĩna ma PS me silikalĩnĩ. Twĩna some of the chairpersons. Ta ve mwana wakwa Kitui wĩthaa kwa CRA, wĩtawa wa Kitui West, ĩsyĩtwa nĩyo yũmbũla, lakini mekw'o kwĩ andũ aingĩ. Tũtonya asya ĩ kweli vaa twĩna ayumbe me aligned to the Kenya Kwanza. Ĩla tũkwasya Mũkamba alike silikalĩnĩ, nũ ũla tũkwasya alike silikalĩnĩ, na president nĩwaĩle kwasya maybe Akamba moke silikalĩnĩ, na ena Akamba me silikalĩnĩ. Aa me silikalĩnĩ nĩ kũmaanisha maina vinya ĩ kana nĩ kyaũ? Erastus, nĩla ũkwĩa kana ona minista syonthe syĩ 22 ikatw'ĩka sya Akamba, vai kĩndũ kĩvĩndũka. Ĩsu ngewa ya Akamba malike silikalĩnĩ nĩ siasa, nĩ nzĩa ya William Ruto kwĩtya kula. Naitũ Akamba tenda ũseũvya silikalĩ, tĩkwenda kũlika silikalĩnĩ ĩna mathĩna. Silikalĩ ya Ruto ũmũnthĩ nũndũ ũmwe na kũua na mbisũ mbatũku. Ĩsĩ kana Erastus waua na mbisũ. Wĩvuvĩaa o kĩw'ũ kĩtĩkĩte. Na uya lakini ti mbatũku. Ũvuvĩaa kĩw'ũ kĩtĩkĩte o makaa mavoete, wongelete ũvuvĩe na isyo iikĩta ũtũndũ. Kwoou nũndũ ũlika yu mũkaue mũthemba ũsu nĩ kũnoa mũno. Na nĩkyo kwĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ. Nũlilikana ila mbesa inaandĩkĩtwe kanzeti na mũingĩ no awete kyu 1.3 trillion ila inaumiw'e cash mwaka mũvĩtu kuma treasury. Yani 1.3 trillion. Isu nĩ mbesa itonya kũkũna maendeeo maingĩ mũno na ĩkokamba kĩla vandũ. Kũu kĩla kĩũtuma maendeeo mataendeea vandũ vovote. Nũsĩ ĩla Gachagua ũnaumie silikalĩnĩ, manaisye ve lelũ wa Nyeri. Nũsĩ Gachagua atindaa aikũlya maendeeo we mwene na nĩwe deputy president. Nake ekũlya ũndũ tũkũlya. Na nĩwe deputy. Ewe silikalĩnĩ ya tevo. Na yu ĩla mamumisye matwaa andũ makaminĩe lelũ ũsu. Ũla nduo Kalenjin endete Nyeri. Kwoou wathi vo wĩthĩaa ve andũ, lakini vala wamatiile mwai ũngĩ, no vo ũmethĩĩla. Lelũ ndwaasonga. Yu kwoou nĩvekwenda eka kũkĩta ũtumania andũ oou 2027 ĩvike. Rĩu twasyoke kĩvĩlanĩ na yasya kĩmbu na mũsũũ, nokwo tũkonanĩa. Kũu seneta ũyĩendeea, vaile ikwata nĩ kenda wĩsĩthĩa ĩlembeta nĩyatetheka, nũndũ nĩweasya kana ona maminista maketha onthe me 22 maumĩte Ũkamba, vai kĩndũ ona Akamba makatindaa State House kĩla mũthenya. Na ĩndĩ vaile ikwata yu. Mũkamba nũkwenda ũmanya vaile ikwata nĩ kenda we atetheke. Yu namba ĩmwe, ve kĩndũ Kilonzo waweta ambacho nĩ kyaw'o. Ve kĩla yu kĩte kĩandĩke mavukunĩ no kĩkĩkaa. Lakini syĩndũ syonthe sya maendeeo syaĩlĩte ntha syĩ katika budget, na syaĩlĩte ũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge. Na kĩla kĩlio kya mbunge, mũmbunge wavo aĩlĩte ĩnthwa esĩ nĩ kyaũ twĩ nakyo katika budget, na kĩisukumĩwa kyume kĩkathũkũme. Yu mbunge nĩyo yaĩlĩte kwĩkĩa syĩndũ katika budget. Lakini ũndũ yu Kilonzo kwasya, ethĩwa mbesa syĩkĩtwe kwa budget, na 1.3 trillion nĩ sya mwaka mũima, syakĩta kumw'a. Aya. Yu wĩsa kũthũkũmĩkya ata ĩ budget ĩno wĩ nayo? Okay. Nũndũ wĩsa kũmũthũkũmĩthya, ĩla yu mbĩtĩkĩlane na ĩkavĩtũthw'a nĩ koti na mũsumbĩ akekĩa saii, ndĩsaa kũatĩĩwa. Na wasisya Kenya ĩna mbesa mbingĩ mũno, ona andũ makenda ũtemewa malelũ monthe nĩ ũtemewa. Kaũntĩ ikanengwa mbesa ikekĩa kĩw'ũ kĩla vandũ. Lakini ũu ndũendee. Kwoou nũndũ yu Kenya, dunia yonthe ti vaa ve Kenya. Nĩwonie Malawi nĩmaisye one term. Nigeria yasya one term. Nthĩ ila yu sikũnĩte mũsumbĩ endie term ũmwe na enũka. Vaa Africa yu Liberia. Ni tano, Liberia, wapi? Andũ nĩmenũkiw'e nũndũ wa ũvũũ. Botswana. Botswana. Botswana, na Botswana ĩnthaa ĩ nthĩ mũuo mũno. Nũkwona ona nĩvikie vandũ yanoa. Nũndũ yu kĩla kĩkw'o kingĩ nĩ ũvũngũ vandũ va aa meko. Kwoou nokyo kĩu twenda tũsye na andũ ma mũika maimanyana, ona watinda waĩtye mũndũ nĩenũke. Na ndwĩ kula, ndwĩ kĩvandĩ. No wĩa wa mana. No wĩa wa mana, ũ mũndũ ũkamwĩnũkya ata? Kwoou no mpaka yu Akenya meyumye make nthĩ yoo. Okay. Na wakaa nthĩ ta Mũkenya, mũthenya wa ũkũna kula. Ĩĩ. Enda ũkakũna kula. Milioni 8 itene kũna kula. Na milioni syĩ 8 syaĩlĩte nthwa. Sisyoka ona inaetie mũsumbĩ ũngĩ. Akasumbĩka nthĩ ĩno. Right. Lakini enda kwĩa Akenya, ũthasyo wa nthĩ nĩ ũkĩte. Andũ nĩmavikĩte mwiso, syana school fees, secondary, university yu. Kũtwaa kana university nĩ thĩna mũnene mũno. Aya, kĩu kĩsomo kĩu kyatolongana na kĩsomo kyo kĩananasya andũ. Wasisya SHA ona matinda makathĩĩe, yĩ ona mathĩna. Wasisya counties syĩ na thĩna. Kwoou, ve vandũ ve na thĩna vandũ. Na ũ thĩna nĩ ũsumbĩ wa Kenya. Na ũsumbĩ nĩ mũsumbĩ. Wasya ũkombozi yũkĩte. Ĩĩ, lakini freedom is coming tomorrow. Yũkĩte kuma va? Ethĩwa yookie South Africa, vaa Kenya ndĩlea kũka. Ve andũ meũkũlya yũkĩte yumĩte kwaũ? Kwa ene nthĩ. Ene nthĩ mekwĩkomboa. Ona kama ũtinda maĩtya ĩ, Kalonzo ndalike silikalĩnĩ. Ona menda mamose ũndũ. Kwanza weka nesa wanenenge we Kalonzo kũlika silikalĩnĩ. Ĩyo nĩ opposition nĩmekũ accuse president nũndũ wa kũtũma maaskofu ma vaa Ũkamba ala anene makanene na Kalonzo. Kalonzo we mwene nũneenie na asya menoa mana. Nũnamatavisye yu ĩ, ona osa Kalonzo ũlikye silikalĩnĩ. Ĩkĩa Raila vo, ĩkĩa Ruto vo. Ona tũngĩĩawa mũnyolo kwĩsĩla kotinĩ. Wasye koti yatwie naĩ, ewe nĩwe deputy. Vatw'ĩkĩke Kindiki alikile kũtea IEBC, wa mũnyolo ewe nĩ pole, nũndũ ũndũ ũneekĩkie. Syoka. Ngũtavya bado, Kenya ndĩkasyoka na ĩtina. Kũkethwa na revolution. Andũ asu mombene u, maĩlĩte ũlewa na Kenya na matĩvalũkywa onthe, na kũtũka mũsumbĩ ũngĩ. Ona nthani Maraga ũtiele. Okay. Yu kwoou Kalonzo itinda ikengwa ĩlika lika. Wĩlika yu na nenge anokwenda kuwa na mbisũngũ. No icho makaua ivyo wake. Asante. Kilonzo, nalilikana mũtongoi wĩthaa vakuvĩ nake wĩtawa Johnson Muthama. Nduya. Na nĩwaneenie kyathĩnĩ kĩmwe Makueni. na Mheshimiwa Kalonzo aĩvo, ndisĩ kana senator waĩvo. Mheshimiwa Kĩamba nĩwaisye kana Akamba me vaa silikalĩnĩ manengetwe ivĩla sya ũtũmwa. Nyie nĩvo, na isyu. Na ĩndĩ vo tũũka ĩkũlyonĩ ya Akamba me silikalĩnĩ. Nĩ ũtonyi mate naw'o ĩ, ĩla mũkwasya Akamba malikĩte silikalĩnĩ. What do you mean? Mheshimiwa Kalonzo no nginya nowe Mũkamba e weka ethe silikalĩnĩ, kana Mheshimiwa Kalonzo nĩ kyaũ kyu mũkwona kĩ kya vata mũno walike silikalĩnĩ ĩ yenyu nĩ kenda Mũkamba atetheke? Na ve Akamba me vu silikalĩnĩ? Erastus, kana manetwe ivĩla sya ũtũmwa. Kĩla kĩtumaa ĩkũmbĩ yĩtha yĩ kĩvĩndĩ kĩla kĩnene vyũ kya siasa kĩĩloelwa nginya Israel, nũndũ wĩthaa na makũlyo straight. Na yu makũlyo asu nĩkyo ona andũ ma ũpinzani maiemwa vyũ nĩ ũyĩsũngĩa. Sũngĩa no ĩkũlyo yĩu, Mheshimiwa Manzo ndatĩka syonthe ndanayĩsũngĩa. Na yu nyie nĩenda ũyĩsũngĩa. Nũndũ nĩmamanyie. Nĩwasũngĩa kĩvyake. Sũngĩa kĩvyake. Nĩmamanyie. Syĩndũ syonthe yu syĩ ũtheinĩ. Yu tũneene ũw'o kĩndũ kya mbee. Raila kũka vala ve Ruto, Nzaluo nĩsyalika silikalĩnĩ. Wamunyoro kũimpichiwa na kwĩveta vala ve Ruto, kĩĩma nĩkyeeveta. Okay. Nũmbĩthukĩĩsye Erastus, yu ũũ nĩw'o ũw'o ũla tũsyaĩĩsye na metho, nĩ kenda yu nũke ngũnenge Akamba. Yu Akamba, mũndũ ũla wĩthaa akwete title deed ya Ũkamba ũu ya auction ya Akamba kĩsiasa, etawa Kalonzo wa Musyoka. Kũu Kalonzo no kwetwa ũvunguo wa Ũkamba. Yu Kalonzo wa Musyoka akamina ũthi vala ve Ruto, wĩw'e Ũkamba nĩwalika silikalĩnĩ. Na ala meku silikalĩnĩ meĩka ata? Ala meku silikalĩnĩ meĩka ata? Kĩndũ kya mbee, meĩka kĩ? Mwaka wa 2022, Mheshimiwa Muthama athyũũkie eĩte Akamba, "Kũnĩai Mheshimiwa Ruto kula, na nũndũ ninyie chairman wa UDA, mwĩĩtha mwambĩkĩa vinya." Nĩtha nĩna bargaining power ya kũete maendeeo. Na mwambata kula isu, mwanenga Raila, mwĩĩtha mwambata vinya. Kwoou Akamba ala me silikalĩnĩ nĩ asikalĩ ma Ũkamba, lakini yu Akamba ene mambie osa asikalĩ asu moo mamova namo kũu ĩtina, mamekĩa mbĩngũ na ĩtina na mamea, "Endai kaũnĩ." Kũu maitethya Mũkamba na kĩndũ. Ti maimũtethya nũndũ maienda ũmũtethya, maimũtethya nũndũ Mũkamba we mwene ndaamanenga ũkũmũ wa kũmatethya. Yu keka Mũkamba nĩweekie ũndũ Central meekie. Central maĩ na Uhuru. Nenda ũmbĩthukĩĩsye nesa na nĩw'o wĩwie nakwĩa ĩ. Nĩngwĩthukĩĩsye. Nĩvavikie vandũ yu Mũkamba avingũa akili one syĩndũ ii nũndũ yu nthũ sya maendeeo ikĩie ũiweta. Yu ĩthukĩĩsye. Yu Central maĩ na Uhuru e kĩvĩlanĩ akĩkalĩe lĩu. Na moka mewa nĩ Gachagua ĩ, "Nyie nĩngũkitĩa nginya ivĩla nyanya vau cabinet. Nĩngũsyoka ĩngĩ nũkitĩe nginya kaawa na mayani. Mbĩkĩei vinya ũsu." Moka mea Uhuru ĩ, "Ithyĩ twĩkũnĩa Ruto. Tũikũnĩa ũũ. Tũikũnĩa Raila." Raila. Na ala maminie ũkũnĩa Ruto, nĩvo Gachagua wanewe vinya aĩ ũbargain. Na athi ũbargain, yathi ũndũ yaendie kũla maemanĩiwe. Maemanĩwa nĩw'o woona Gachagua auma Central yauma, nũndũ nĩwe ũkuĩte kĩkavũ kya Central na mũongo. Okay. Ma CS ala me mindonĩ, me silikalĩnĩ ma kuma Central na mevo, Central ndĩ silikalĩnĩ, na maikĩiasya ĩ, mbona ve andũ ma Central me silikalĩnĩ, nĩkĩ mo Central tũtasya ndĩ silikalĩnĩ? Nũndũ mũndũ ũla ũkuĩte nthũngĩ, ĩla ĩyoveewe, ĩlikĩtw'e Central na ĩkoveewa na ĩkakundĩka, yĩ mũongonĩ wa Gachagua. Aha. Yu nthũngĩ ĩsu ya Ũkamba nayo yĩ mũongonĩ wa Kalonzo. Eka nginya nthĩ. Ũikinya nthĩ kidogo, ũikinya nthĩ o ndatĩka ĩmwe. Ĩĩ. Mheshimiwa Kalonzo ena mwanya wĩva silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza? Kavinda kala, yu nĩwaelesya nesa wasya Kalonzo nĩwe ũkuĩte nthũngĩ. Yu ena mwanya wĩva as we speak now? Aketwa ĩ. Yes. Ena mwanya wĩva? Aketwa kĩlonewa. Akalika yu, ena mwanya wĩva yu? Aha. Very good. Yu Raila Odinga, yu nye ngĩye ũkũnenga na example, na nĩkwĩa makũlyo maku kwanza nĩmendete mũno, na mendetwe dunia nima, ti nye nĩ nyoka. Erastus, Raila atanamba ũlika vala ve Ruto, painaĩ mwanya. Keka nũnakũlaw'a Raila ethi vau na vaitw'ĩka kyaũ, ndwonany'a. Lakini ĩla ũnaminiwe vavika, myanya ĩnacreatiwa, a Mbadi, a Joho, andũ make meekĩwa. Yu Kalonzo ũmũnthĩ ũũ akamina ũvika vala ve Ruto ũu akamwĩa, "Nĩnooka ve kyaũ?" Wona ũlotelwa. Ũya, na siasa nĩ ruthless. Eka ngũtavye kĩndũ, Erastus. Ĩ, wĩmina. Siasa nĩ ruthless, yani, siasa nĩ vaitei. Vaitei ata, vaitei. Ketha Mheshimiwa Kalonzo nĩwooka vala ve Ruto, vaitei nĩ Ruto nĩenda ũmbonie nyie na Ũkamba nthũngĩ ĩno nguĩte yĩ kyaũ, na isisya yĩthĩa Kĩamba ti ũndekũ, aimwĩa, Kĩamba nĩnaũthasya mbĩngũ isu, Akamba maemete kũũnenga kula. Yu nĩnooka ũka yu tũsukume. Nake nũndũ yu Kĩamba e nthĩnĩ na Kalonzo nake ti ũndavika. Yu maisukuma na front ĩmwe, Ruto atiwa ate na option. Okay. Ũkona asya ĩ, yu vaya, ũya nĩngũveta wa Kalonzo alike vu, ũya nake nĩvetee wa Kalonzo alike vu. Noyo, aya, na syĩndũ ila ngwĩsaa ũtwaa vana nasyo mbĩngũ. Ũyetwa Ũkamba. Nĩtwaĩte uma Ũkamba. Yu wona syoko. Thank you. Aya, Mwinde, twĩ vau kwa Akamba ala me silikalĩnĩ, na ũtonyi woo ũla me naw'o nĩwethukĩĩsye ũneeni ũsu wa Kĩamba. Nenda pia ũsũngĩe kĩĩ kya Mheshimiwa Kalonzo kũlika silikalĩnĩ, consequences nĩ syĩva na ũtethyo nĩ wĩva kwa Mũkamba? Wĩambĩa na atongoi ala me silikalĩnĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Nĩasya yu vatialĩte myaka 2 tũikulani. Na etha ve kĩndũ Mheshimiwa Ruto aĩ eka Ũkamba, aĩ veekie. Na kũlika silikalĩnĩ oyu kwa ĩvinda yĩĩ na vala twĩkĩe siasa, kũina vaita kwa Mũkamba. Etha nĩw'o ũndũ Kalonzo kwasya, Kalonzo ũkuĩte nthũngĩ ya kya Kamba. Nĩwetĩkĩla kĩu. Ĩĩ, ketha nĩw'o nĩwe ũkuĩte. Na etha interpretation ya Mheshimiwa Ruto, Mũkamba kũlika silikalĩnĩ nĩ Kalonzo kũi silikalĩnĩ ĩla yake. Nĩ ya Akamba mũikatate. Vai vaita. Nũndũ mwaka wa kũtethya maũndũ no ũyũ. Tũivika, in fact, mwaka wa 2016 wambĩĩe oou, kwĩlika siasanĩ full time. 2026. Ĩĩ, kwĩlika siasanĩ full time. Kwoou oyu kwa Akamba, ona ketha nĩw'o Kalonzo nĩwe ũkuĩte kyondo kya kula sya Akamba, tũina vaita, tũithi vu. Kwoou isu nĩla twĩtaa waste of time. Twasyoka syĩndũ imwe Kalonzo kũelesya. Na nĩnaĩtye vaa mala maingĩ. Tũekei kũtw'ĩkĩthya tavia nthũku sitũ sya siasa na atongoi maitũ. Tũkwate inormalize na tũisyĩtĩkĩla ta ũw'o. Kana tayo ũndũ nthĩ na silikalĩ itongoeaw'a. Naisye, wamina kũnyuvwa ta mũsumbĩ, yes, wĩthaa watw'ĩka symbol of national unity. Yes, sure. Na wĩ mũsumbĩ, wamina kũkũna kula, syamina kũkũnwa na syatalwa, syauma katika ĩno twĩtaa democratic process. Mũndũ ũla watw'ĩka mũsumbĩ atw'ĩkaa mũsumbĩ waitũ ithyonthe. Kenya yonthe. Amakũnie na ala mataakũna. Kwoou Mheshimiwa Ruto ndatonya kũka Ũkamba akambĩsya kũtũelesya maũndũ ma maendeeo katika lens ya kula ĩla twakũnie. Na we no mũno ũkwasya kula ĩla wakwatie Ũkamba 200,000. Nĩsyo inamũtũmie. Nĩsyo inamũtumie atw'ĩka mũsumbĩ. Anaisyo. Na ethĩwa nũkũtũnga mũvea ngula isu syatumie atw'ĩka mũsumbĩ, aleete kũtũnga mũvea ground kũla kwĩ ene nthĩ. O asu anini mamũkũnĩie akasya, nũndũ kula syenyu nĩsyo syambĩtisye, ekai nĩmũnenge kĩĩ, atũnengie kyaũ? Kalonzo vaa nũkũelesya ngewa sya 5 billion. Ĩla twaelesya ngewa sya 5 billion vaa, mookie maitetea mũno. Masya nĩkũmanthwa na nĩkwoneka. Yes. Ĩsu yaĩ budget ya mwaka ũla ũnathelile. Yes. Na twakũlilye vaa, 2024, 25. Ĩĩ, twakũlilye vaa, bilioni wathanie syuma va? Yeah, yeah. Na etha nĩwathanie na iw'o syĩvo, na ena uwezo nawe mũsumbĩ. Alile ũsyĩkĩa mbajetinĩ nĩkĩ? Na nasya yu myei 3 nĩyathela. Tweĩtwe syĩndũ isu syĩthela mwaka ũithela. Na vai kĩndũ tũnoona. Nĩwoka wathana ingĩ oyu, na budget already yaseũviw'e, na yavĩtĩthw'a, na yeekĩa saii. Ii wathanie syuma va? Ketha ii itano ndasyona ĩ, nasyo ii ũkwathana oyu ĩ, syuma va? Na yu tũkwasya paradox ĩla twĩ nayo na kana kĩndũ kĩla kĩte ũkũeleekeka nĩ kana waenda masukulu oyu, Yu twavika, syana syũkĩte ũmina mwai kuma syasyoka sukulu. Mbesa sya capitation yaĩsa ũtũmwa. Na nĩngũsama nzamanĩ sya sukulu, mbesa sya capitation yaĩsa ũtũmwa. Kũvika wa katano ĩla nzamanĩ, mbesa sya capitation yaĩsa ũka. Andũ ala mekũisya, nĩtũkua kĩo ndũkĩana. Na andũ ma UDA metinda nĩmũte maĩtye nĩ kũseo. Lakini ve kĩndũ kĩmwe twaĩlĩte ĩkala nthĩ vaa tũkekũlya na tũkesũanĩa mũno. Wasisya ũneeni wa Mheshimiwa Ruto myei ĩlĩ yu kĩatĩanĩsyo, kĩla vandũ vonthe ũkũthi akwete kwĩkathĩĩa we mwene ta mũndũ. Na ala mesĩ maũndũ ma ũtongoi, mũtongoi ndaneeneaa ũseo wake. Ũseo wake wĩw'ĩkaa kwa andũ ala ũtongoesye. Lakini wethukĩĩsya kĩla vandũ vonthe Mheshimiwa Ruto ũkeũthi, ayasya, "Nyie nĩna ũsuya wa Kenyatta, nĩna ũĩ wa Moi, ninyie nĩna ndikilii mbingĩ." Na yu ona andũ ala twĩna ndikilii isu sya doctorate, twĩkũlany'a-ĩ, ndikilii sitũ ĩ, ikeũvũthĩĩw'a nũndũ andũ memũasesi na ground yake. Ketha wĩasya wĩna ndikilii ya doctorate, andũ makeũkũlya ĩ, na vaa ground, ũkwete ũkũlw'a ĩ, nĩkĩ doctorate no tũthomeo na ground? Na no nziwone sio no Mheshimiwa Gachagua alikilĩla amwĩa, doctorate ĩno yaku ti ya kĩla ũtũtavya, nĩ ya ũndũ ũngĩ, na ya nzĩa ĩngĩ. Na ĩvo tũkwasya, wona mũndũ ũkũtinda ekathĩĩe, ve makũlyo maingĩ mũno. Okay. Ĩsu nĩyo yĩtawa kũ try kũ justify kĩla kĩtevo. Na ĩvo ngwasya wasisya ũneeni wa Mheshimiwa Ruto, nũneeni ũkeũtiana na kĩvĩla kĩla ũkwatie. Ĩĩ. Na ithyĩ ta Ũkamba, nĩasya na Kilonzo nĩtwaĩlĩte kũtavya ũw'o, na ĩtũkũtavya ũw'o, na nũmũkeũlea. Akamba mai silikalĩnĩ ya Ruto. Na ground nĩ nthũku kwa UDA. Na ala mũsomaa ĩkaseti naandĩkĩte wa thanthatũ. Na no nonie andũ angĩ mambĩsya kũneenanga. Ĩla kula inakũniwe Malawi, na early indications syonany'a kana nĩ one term. Wasisya ũndũ Akenya makwete kũanalyze, na wasisya Akenya ũndũ makwete ũneenea ndeto isu, measya, kweli ũũ nĩ ũndũ ũtonyeka? Mheshimiwa, nĩasya etaĩtwa Chakwera, ũlona ĩvo? Na naĩ pastor. Lazarus. Na naĩ alikile na pastor. Biblia. Alikile na Biblia ũndũ ũyũ walikile. Atwie ekathĩĩe o ũndũ ũũ ekathĩĩe. Ona naĩ anaumya program yake kuapishwa. Lakini ene nthĩ maamũa. Na naisye, wasisya history ya Kenya, Kenya nĩ nthĩ ĩmwe ĩla andũ mayo mena ũmanyi mũno, ĩla twĩtaa human capital ya Kenya yĩ ĩũlũ mũno. Kĩsomo kya Kenya kĩ ĩũlũ mũno. Na Akenya nĩmethĩĩtwe mai set pace ya democracy ĩlembetanĩ ya Africa. Kwoou kĩ demokrasia na maũndũ ala Akenya matonya kwĩka me mbee wa Malawi. Kwoou ĩla ũkwĩw'a Akenya mayasya, "Oo, kũya nĩ one term." Kũya nĩ makũnia one term. Ĩĩ. Na wĩilyĩ vaa Kenya, na wĩ mũsumbĩ, na wĩ mũtongoi wa mũsumbĩ, na wĩ advisor wa mũsumbĩ. Na ndeto isu yambĩsya kũivũthya, nĩ kũlea kwenyewa nĩ history ya Kenya. Akenya nĩmokitie multi-party democracy ĩvinda yaĩ yũmũ vyũ nthĩ ya Africa kũte nthĩ ĩngĩ tata. Nĩtũnoonie Gen Z malika streetinĩ. Masya, "We are tribeless, we are young, we are educated, we are focused." Na ivĩla isu sya mbandi ũkathĩĩa, ketha kwĩna Gen Z, ithe ineoneka. Maisyona. Ithe ineoneka. Na ethwa mwona Gen Z ta maendie makoma, nũndũ pengine mwanaĩkisye atongoi moo, Gen Z nĩmekwĩsa kũũngama na nĩmesa kũneena. Okay. Na iwe kũkwasya, kwa analyst na kwa strategist, nĩwaĩlĩte kũsisya syĩndũ ila iendee Africa. Ĩĩ. Nĩtũnoonie Senegal. Kĩmwana kyaumiw'e jela, kĩmwana kĩnini kya mĩaka 42 years. Aumiw'e jela syumwa ilĩ. I think nĩwe youngest president, ĩĩ, in Africa. Aumiw'e jela, ai jela aĩ mwove. Aumiw'e jela syumwa ilĩ, eekĩwe eleveni ka ĩmindonĩ ballot-inĩ, na asakũwa mũsumbĩ. Na maũndũ ala maendee Senegal, ekĩte change kĩnene mũno. Okay. Nĩtũnoonie Botswana, mũsumbĩ ũnaĩ strongman waumisye ĩla mbaĩ ya Khama, amaumya ũsumbĩnĩ, alika, alea kwĩthukĩsya ene nthĩ, manamũkũna one term, manoosa lawyer waĩ ona ũtanaĩ anywhere katika nini domain sya kĩsiasa. Nĩtwona Malawi ũndũ mekie. Masyokea mũsumbĩ ũla wa tene. Ona e mũkũũ. Mutharika. Mamũtũnga kĩvĩlanĩ. Ethĩwa ũilyĩ Kenya oyu, na ndũkwona syĩndũ isu, na ndũkwona history ya Kenya mo ta akũni ma kula, wĩ mũisyonĩ mũnene. Na kwĩkathĩĩa, na Mbivilia nĩneenete ngewa sya mĩtũlyo. Mbivilia nĩneenete ũndũ ngewa sya mĩtũlyo, na tabia sya mĩtũlyo ti tabia nzeo. Na Mbivilia nĩeleetye ũndũ kwĩkawa kwa andũ ala metũlya. Kwoou nĩnĩmea, syokai ground. Okay. Mũyĩnyivya. Ĩĩ. Na mũyĩthukĩĩsya mwene. Thank you, Mwinde. Asante. Erastus. Kilonzo aumangwa mũno, nĩona aithingithanga ve kĩndũ kĩũmũũma. Ngũnenda teke ĩmwe. Sawa, Erastus, nĩ kenda twambe level ground. Nye nĩngwenda, nũndũ Mwinde nĩ mũsomu. Na nũthũkũmaa kwa andũ asomu. Erastus, nĩngwenda tũ stick topic. Ndikwĩkwatya kana topic yitũ nĩ kana Ruto akavĩta 2027 kana ndakavĩta. Ĩ, nengĩ tiũneena ngewa ya development yu, na yu, Rebecca, ketha ĩsu nĩyo debate, tũkwate ĩsu ti debate. Ĩsu nũndũ yu makĩio divert, yu nye naumia points Mwinde imwema kũvangũa. Kũvangũa. Wakũlya ĩkũlyo, Mwinde yĩimwema ũsũngĩa. Aikĩta kũthi kwa kũwhip emotions. Ametela, Mwinde nĩkilĩtye ki. Ayambĩĩa ũthi kwa kũwhip emotions sya ũũ, andũ nĩmathĩnie ũũ, ona SHA ndĩũthũkũma ũũ, ona nĩtũnoonie mũsumbĩ ũngĩ Senegal aumw'a yela ũũ. Na yu ti ĩkũlyo, ĩkũlyo ũkũlĩtye ĩ. Nengĩ ti sample, ti example. Yu nĩngwenda tũ stick. Yu eka nĩeke. Na nengĩ ti sawa yu. Mwinde nĩ mũsomu. Nĩwĩsĩ kĩla ngwasya. Nĩwĩsĩ kĩla ngwasya. Yu, ĩkũlyo yĩ kana Ruto akavĩta, wenda tũ debate. Ĩkũlyo yaku nĩ ĩkũlyo nĩ nũsũngĩie. Yu, eka nũke pointinĩ ĩla Mwinde ũkwasya. Erastus, wĩthukĩĩsya nthũ sya maendeeo ma Ũkamba kĩla ikwetye. Sikwenda kũtavya Mũkamba ĩ, atonya ũkwata maendeeo ata? Nũndũ ĩ, wĩw'a mũndũ oonia Mũkamba vaa tũkinyĩte, aĩ yu Mũkamba akalika silikalĩnĩ, Kalonzo akathi vala ve Ruto, aĩ yu vatiala mwaka ũmwe, na nengĩ ti next year, na next year but one ti kula. Kũu measya nĩ mwaka ũmwe. Maienda kwĩa Mũkamba ĩ, Ruto eendea Kalonzo kura isu sya 2027. Kwoou plan ĩla ĩkwilĩĩlwa nthĩ kuma oyu nĩ ya post elections isu. Twakwatana nĩ naku Ruto ĩ, nĩnakũetea kula sya Ũkamba. We nũndũ wanengete Gachagua cabinet nyanya, nyokanĩ isu nyanya makambĩĩa vu. Kũu Ruto, ndikuelewa nĩ kana eenda Kalonzo nũndũ wa ũvangĩĩa kula syũkĩte. Kove ũndũ ũngĩ, na kove future. Ũndũ ũngĩ, vai kĩndũ kĩngĩ Ruto ũkwenda. Mheshimiwa Ruto kĩla ũkwenda nĩ kula. Vai kĩndũ kĩngĩ. Asante. Na yu kĩla nake Mũkamba ũkwenda nĩ maendeeo. Nĩwĩsĩ, eka ngũtavye kĩndũ Erastus. Nĩ nthũe mũongo ngũthũe. Nĩwaelewa? Yu, ii nĩsyo syĩndũ. Wasya ĩ, president enda kula, tiw'o? Ĩĩ, nake Mũkamba enda maendeeo. Ti sawa? Kwoou yu tũ meet vaa katĩkatĩ. We ndũkwenda kula ya Mũkamba? Ĩĩ. Nake Mũkamba ndekwenda maendeeo? Ĩĩ. Ete maendeeo, nakwa ngũne kula. Full stop. Kwani isu na nĩsyo siasa ĩ? Vai kĩndũ kĩngĩ. Kũu nĩvo ngwendaa tũke ĩ. Kwa Mheshimiwa Kalonzo na ngewa ya 2027. Mheshimiwa Kalonzo nũkinyĩte nthĩ vyũ akasya 11, 2027. Na ve ĩkũlyo nakũlĩtw'e. Eyĩwa andũ ma Kenya Kwanza measya nũkũneenwa kĩsilikalĩnĩ. Nĩmwĩwie ngewa ĩsu ya ĩyo, kana Kalonzo maineena kana ve amaaskovu meũtũma moko mũnene. Na wesa w'a Mheshimiwa Kalonzo ayasya, menoa mana, maybe no, atonyela vemo mamũneenisye. Nĩ kenda athengene na matindaa kwake. Matindaa kwake. No atũkonfirmia. 2027, Gachagua nake no kwasya no kwenda ite kĩvĩla. Wasya ngalĩko ya opposition nĩ kwoneka. Bado measya nĩ makwatene, but wethukĩsya maũneeni. Ndĩsĩ nĩ kalata, nĩ strategy ĩkũthaũkwa ĩ kana nĩ kyaũ Mwinde no kũtũtavya. But Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩtye aketie kĩvĩla. Kalonzo nũkwasya kana 2027 Ruto akwatene na Kalonzo nĩ sure bet. Nĩsoma o kũu mĩtandaonĩ na ngwĩthukĩĩsya analyst amwe measya, etha ve mũndũ ũtonya ũtw'ĩkĩthya Ruto two term nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Ruto 2027 makwatanĩte. Ve Senator nĩwe nawe weta kana Akenya yu ona atongoi asu onthe makekĩwa kĩkavũnĩ kĩmwe. Akenya nĩmanoete, revolution nĩyũkĩte, no menũkasya, na kana no menũkasya kĩkosi kĩu kyonthe. Nũkwona yu Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Kalonzo makwatene. Taw'o ũndũ Kalonzo ũkwasya, Akamba matonya ũtetheka 2027 and beyond. Naũtavya nesa, Asu methĩĩtwe maisukumĩa mũno. Kũu ti kũu mĩtandaonĩ, ti kĩla vandũ na ayũmbe. Mana kũu kwa Ruto ala tũkomanaa namo mbunge matwĩa, ii, ti kũya State House na tasya tatũmwa tũke ũmũmantha mũneene na Kalonzo alike serikalĩnĩ. Ngũtavya keka serikali ĩno nĩ nzeo. Ona nthĩ nthĩ ineenewa, ĩthwa yĩtete ũkethĩa ona kũi ũvinzani. Na Ruto aĩ na ĩvuso yu ya kũseũvya maũndũ. Ĩla waasya bottom up, yu keka mũndũ wa, keka katĩ ka cabinet, ve mũndũ wa motorbike, ve mũndũ wa andũ ala ma kawaida ma hustler, ũkethĩa ũndũ wathanĩte. Yu ũkethĩa mũndũ wa bodaboda nĩwaumie bodaboda ooka Probox. Na ũyĩthĩa housing project ĩno ila ithelete yu inengetwe mũndũ wa kawaida ũtesaa kwĩsa kwaka nyũmba mũthenya ona ũmwe. Yu wĩthĩa pena vinya kũmũvalũkya. Lakini nũsĩ Uhuru no waĩtye mũndũ ũũ nĩnĩmwĩsĩ. Na vai kĩndũ kyaaneenwa nĩ Uhuru ĩũlũ wake kĩtaaĩthĩwa. Lakini nĩenda kwasya ũndũ w'onthe ũla wĩkĩkaa, wĩkĩkaa kwa kĩtumi kĩseo, na wĩkĩkaa kwa kĩtumi kya Ngai nũndũ wa andũ. Yu andũ nĩmanamanyie Ruto nũũ. Keka Raila nĩwe ũnasumbĩkie, endwaa thĩna mwingĩ mũno no ũsumbĩ wĩntha waemie yu. Nũndũ Ruto ntha mũsembetye ta upinzani akavika mwisho. Lakini yu andũ Ngai nũnamonisye Ruto nũũ. Yu nĩmamwĩsĩ maikwatho we. Na ũaani ũũ wa ma Gen Z, enda andũ ma mũika mamanya kana no ũendee ona ũmũnthĩ. Na style yake ti ya ũvĩndũka. Yu yo nĩkũthikiwe mwanake ũmwe na kũu Makueni kũndũ Kibwezi East. Na kĩĩo kĩ kingĩ mũno. Nũndũ mwanake ya mwĩso masyaĩasya mũvĩla vandũ. Na wethĩa vena tũsiasa tũwetangwa vu. Na mwanake nĩ strong. Na ĩla waumie vau, nĩw'o waaie. Na yu ĩtina wa mĩthenya ĩlĩ, akũnĩa mwana-a-inyia na simũ ũtesĩ. Amwĩa nĩmũvingĩe kũndũ, nĩ kwa kĩvindu kĩthei, na ve na thĩna mũnene. Na yu kuma vau, mambĩa ũmũmantha. Vavika vandũ, nũndũ simũ ĩsu yathi mũteja. Na matwĩkalanga mambĩa ũmantha kũu masivitalĩ maaĩwa polisi mochari mathi kũmwĩthĩa aandĩkĩwe aneekie mbanga. Okay. Nake ndeto yake ya mwiso yaĩ, vala nĩ ve na thĩna mwingĩ mũno, tũtĩla kũya. Na yu nũthikiwe yo, na anyanyae nĩmaeleisye vau masyaĩasya mũvĩla vaĩ na. Kwoou ve ala andũ mekũthi, na yu kũu kwavingĩawa andũ, nokw'o kwatũaa Mũlolongo 4, nokw'o kwatũaa Kavingo, na Bernard, imwana ii syakwatĩtwe, description nĩ ĩmwe, ĩla mwanake ona elĩ. Kwoou naku mũndũ wa mũima, yani ũaani wa andũ ala matekwĩtĩkĩlana na Ruto no ũendee. Kũu Mheshimiwa Kalonzo weletye kana ndesa ũkwatĩanĩa. Yu Mheshimiwa Kalonzo ndakwatĩanĩa na mũndũ ũkũaa syana sya andũ. But Mheshimiwa Maanzo, ve ala mekwasya ĩ, Mheshimiwa Kalonzo ndakwatĩanĩa na kũndũ kwĩna Ve, kidogo nĩminie. Ve mũndũ ũkwasya ĩ, Mheshimiwa Kalonzo wĩ ĩtina nĩwaisye kana ndeka na eka. Nakyo kĩ, no asye ndakwatĩanĩa nake na akakwatĩanĩa nake. Ona kwa bahati yu ndesa kũsyoka na ĩtina. Na nenda kũtavya ĩyo tũtindie kũu Masakũ. Vaa Mumbuni North na tũnambie ũi vandũ vana kyathĩ kya kanisa kĩnaĩ kĩnene mũno. Vaa mũtitũnĩ. Na ũmũnthĩ matinda, Kajiado. Kajiado. Kũu twĩ na by election onakw'o. Kyathĩ kĩnene mũno kĩvangawa nĩ bishop ũmwe wĩtawa Marasa, wĩ kaũ mũno, wakethasya Masai nesa. Okay. Nĩ mũseo. Nenda kwasya ĩvinda yu nyie nĩnĩsĩ kĩla kyaendeeie. Nũndũ nyie ndi ũmwe namũsukumĩte vyũ. Wetawa hardliner. Yu, na mbio natwawa America na ũtukũ, nake Mutula atwawa Turkey, na yĩla Kalonzo wamũtwistĩwe now'o twasyokie. Ĩvinda yu, vala wesie kwĩsĩlwa nĩ ũsumbĩ ndaĩ ũndũ ũngĩ aĩ eka. Lakini yu, nĩketemee katika kĩtindo kyu tũtindie yo. Vaya ve mũsumbĩ, ve deputy president, na ve prime minister wa Kenya. Ũũ serikali. Serikali yĩ vava. Serikali nĩ ĩla waiting, ĩ mũtitũnĩ. Ĩ mũtitũnĩ, serikali ĩla yu waiting. Andũ ala mamyonie vu. Nĩmamyonie, nasu nĩyo yũkĩte. Okay. Na kwondũ wau, Kalonzo Nĩwĩneeneie. Ndesyoka ĩngĩ na ĩtina na ndekwatana na Ruto. Asante. Nĩwĩneeneie we mwene nda, lakini kĩeleelo kĩnene nĩ maũndũ aa makwetwe kwĩkwa nĩ silikalĩ yake. Ĩĩ, ũyũ ũnaelesya kĩu. Ĩĩ, nũndũ yu, Erastus, ũkeka nĩwaathiwe wĩ university, kana nyie keka nakidnapiwe nĩ university. Ĩkũmbĩ na nooawa. Yu ũmũnthĩ, nĩna ũmũnthĩ ĩkũmbĩ yĩkwa nũũ? Na mũtongoi ndĩthũkw'o. Aya, yu keka nĩnooaiwe ĩvinda yu family yakwa yĩntha yaaie vyũ. Kĩla family kũaĩwa kana kasomethetw'e. All right. Future ya family isu yĩvĩndũka vyũ. Asante. Lakini nĩ kĩndũ ona nginya Ngai wene na Ruto waĩlĩte kũeka nakyo. Kilonzo, nĩwe wambĩĩsya ũneenany'a ũsu na seneta yasya, ona kũilyĩ ata. Nĩwaelesya ũndũ waendie 2022, nĩwaeleetye o mũnango ĩvinda ĩkũthi ĩla ĩngĩ vaĩ kũmbĩnĩ. Mwenda Kalonzo, lakini Kalonzo ndeũka kwenyu. Wiper yasyu. Erastus, neew'a mũyo mũno nũndũ wa ĩkũlyo ta yĩu wakũlya Mheshimiwa Maanzo. Na kũlingana na ũndũ wayĩsũngĩa, nĩnĩmweteele State House. Naseũvya silikalĩ. Yu kũlingana na ũndũ neew'a Mheshimiwa Maanzo aseũvya silikalĩ, asĩ. Na nĩnĩsĩ ũndũ wĩ vakuvĩ na Kalonzo, nĩmokĩte. Yu Erastus, kĩndũ kĩla nĩ important ngwenda ũtavya Akamba, nũndũ yona nĩnambĩa kwĩtayarisha kũmathokya. Kĩndũ kĩla important vyũ ngwenda ũtavya Akamba nĩ kana kĩndũ kya mbee, ethe nĩ Kalonzo, ethe nĩ mwanasiasa ũngĩ yoyote, mwanasiasa e microphone-inĩ ũu nde kĩndũ ũtasya. Mheshimiwa Kalonzo ona e on record, ona ndisisya, ĩla twĩũmbanĩw'e nĩ mwaka, ĩkũmbĩ ya siasa ya ũmũnthĩ kĩlungu kyu, nĩwathaũka clip kyu kya Kalonzo ayasya we atonya ĩthe mũndũ mũtumanu vyũ wa mwĩso ndunianĩ akesa support Raila ĩngĩ, lakini nĩwaendie amũsupport. Ĩsu ndĩũmaanisha Kalonzo nĩ mũtumanu. Na ĩsu ndĩũmaanisha ĩ Kalonzo nĩ mũndũ wĩ ũvũngũ. Seneta ndaelesya kĩla kyaendeeie ĩvindanĩ ĩsu. Ndwambe kwetela. Nĩwĩsĩ we aelesya kĩwe, yu ndũmbĩthukĩĩsye. Nakwĩa nĩnamwĩthukĩĩsya. Na ta wĩthaa vakuvĩ na Mheshimiwa Kalonzo. Na mũndũ mũĩ, nĩwĩsĩ yu nĩmokĩte. Kĩndũ kĩla kĩthaa vo siasanĩ, Erastus, ona keka nĩwatava, kwani Mheshimiwa Ruto tiwe waasasya vaiketha handshake? Mheshimiwa Ruto tiwe wetaa handshake ya Uhuru na Raila mongrel? Na aja ndakaseũvya mongrel. Na ayasya kĩndũ ta kyu kĩikaaĩkĩka. Ndaseũvya. Ĩndĩ mũndũ na ti kĩkĩku. Ĩsu ĩkũtavya kyaũ kuhusu siasa, Erastus? Na ũũ nĩw'o ũw'o ũla ngwenda elesya Akamba. Nũndũ syĩndũ ta ii maitavw'a, mekĩta ĩkĩĩthw'a ĩ syĩndũ ila ineenawa siasanĩ nĩsyo isu. Nasyo ti syo. Mwanasiasa amina kwosa microphone. Mheshimiwa Kalonzo nĩ mwanasiasa ta ũla ũngĩ. Amina kwosa microphone asya ndikinya kwa Ruto. Ũnĩ nũtonya ona maamũkanĩa na ngethi na Ruto. Eka ngũtavye kĩndũ, Erastus. Ĩĩ. Yu kwoou, nĩenda ũlilikany'a Akamba kĩndũ. Ve kĩndũ Mheshimiwa Muthama e chairman wa UDA tũi campaign mwaka wa 2022. Tũithiũũka kũu tũeleetye Akamba tũlike silikalĩnĩ, watavisye Akamba. Amea ĩ, na nũndũ ũmũnthĩ twĩneenea maendeeo, nĩenda ũlilikany'a Akamba. Eie Akamba nesa. Akamba, tũlikei silikalĩnĩ. Nengai Mheshimiwa Ruto kula mũnenge vinya. Na mwaema mwambata vinya, Akamba mũkaĩa na yetho yĩmwe ta ĩng'oi. Ũmũnthĩ ũũ Ũkamba witũ, twĩĩa na yetho yĩmwe, yĩĩ yĩngĩ yĩendee ũsyaĩĩsya ũndũ maendeeo matwaĩtwe kũla kũngĩ kũu Ũkamba kũvatĩtwe. Yĩĩ yĩngĩ yĩendee ũsyaĩĩsya mũsumbĩ ayũka kũu akatũtalĩla makosa maitũ vala twavĩtĩisye nĩ kenda maendeeo maikoke. Yĩĩ yĩmwe yĩkwete kũĩa, yĩĩ yĩngĩ yĩendee ũsyaĩĩsya nthũ sya Akamba iiũngama na ikalũmĩlĩĩlya Akamba vu vate maendeeo, twĩkale ivu, twĩkale ivu, twĩkale ivu. Okay. Na yu ũiseng'a ĩ, ũiseng'a vyũ, Erastus. Mũndũ vyũ wĩ na akili nesa, wĩsĩ nesa ki Kenya ti ya mũndũ. Nthĩ ya Kenya ti ya mũndũ. Na vai mũndũ wĩ entitled to maendeeo kwĩ ũla ũngĩ. Lakini yu ĩ keki ya Kenya yilĩĩlwe vaa. Ve formula ĩla ĩandĩkĩtwe ĩvukunĩ ya kũaany'a. Lakini yo ĩla ĩkĩie ũtũmĩwa ti yo ĩsu. Nĩkyo mũndũ ĩ aikwĩa ĩ, tũmĩa ĩno ĩkĩie ũtũmĩwa ũtile keki. Nake ũngĩ aikwĩa, ekana na ĩsu. Ĩyũmĩsye oou ũtene keki, ĩyũmĩsye oou ĩkala oou. Yu ũla ũkũũtethya ĩ wĩkwĩ Erastus. Yu vau nĩ kwa Kamba maya. Na yu ũndũ binadamu ũmbĩtwe. Endete kwĩthukĩĩsya mũno syĩndũ ila itamũtethya. Yu takwa, ũmũnthĩ ũũ Erastus ngekala nthĩ vaa ngambĩa ĩ andũ. Ona wasisya ũndũ capitation ĩtanatũmwa, ona ũkasisya yu university education, ũndũ yĩsĩte ũtw'ĩka yĩ expensive. Ona asyai kũtwaa kana yu university yĩthĩte yĩ expensive. Kwoou kana ka masikini kaikakwata nzĩa ya kũsoma, ĩno yĩ guarantee syana sya masikini ikatũa syo masikini, na sya athwii nĩsyo ikaendeesya ũthwii. Yu Akamba, ona ti Akamba meoka, mwanadamu yoyote, etha yu ateete matũ yu, asĩtye yu mwana ũsu yu achene yu mwana ũsu yu nĩwe yu, yu nĩwe wĩsĩ siasa, yu ũsu atina vala vo. Lakini yu kĩla nĩmũtavĩtye, nĩmũeleetye thĩna ũla wĩsĩ, yu nũnengete solution. Wĩkinya nthĩ. Yu mũndũ wa ũnengane solution takwa. Yu mũndũ wa ũnengane solution takwa. Wa kwasya ĩ, nĩ sawa ve thĩna ũsu. Yu nĩ kenda ũthĩna ũveteke Akamba. Nĩ kyaũ Nzaluo ineekie ĩ, syĩkwasya yu silikalĩ nĩ nzeo. Eka ngũtavye kĩndũ Erastus. Kinya nthĩ yu. Ĩ, nenda ũkinya nthĩ na point Mũinde ũwetie. Mũinde asisye ĩ, tũikatate ũpuuza Gen Z. Nanya ndiũlea. As a young person, as a youth, tũyĩsa ũipuuza. Lakini ve fact ĩmwe ngwenda ũtavya Mũinde. Ũmũnthĩ ũũ, vala Kalonzo ũkwĩtha aĩ, Gen Z ya Ũkamba ĩkakũna vu. Okay. Ĩthukĩĩsye Erastus. Nĩthukĩĩsye. Vala Kalonzo ũkwĩtha aĩ, Gen Z ya Ũkamba ĩkakũna vu. Number two, vala Mheshimiwa Ruto ũkwĩtha aĩ, Gen Z ya Rift Valley ĩkakũna vu. Same to Raila. Vala Riggy G ũketha olotete u, Gen Z ya Central ĩkakũna vu. Yu thĩna mũnene vyũ ũkaũlika ĩ, ĩla andũ ala me, ala nthũ ya maendeeo ma Ũkamba mekwenda ũkenga Akamba kana ve Gen Z ya Ũkamba ĩtakaatĩĩa Kalonzo. Yani, ĩmee, aĩ Kalonzo akethe kĩvĩlanĩ ũu na Gen Z ya Ũkamba ĩimũlea ĩkũnĩe mũndũ ũngĩ. All right. Andũ asu meitha mayasya Ũkamba. Yu nenda ũkinya nthĩ na point ĩmwe. Nenda ũkinya nthĩ na point ĩmwe. Akamba, Akamba tafadhali. Tũekei kwĩtha tũyendeew'a mũno nĩ kwĩthukĩĩsya andũ ala meũkita ũlalamĩka, andũ ala meũkita ũkũelesya thĩna ũla wĩkw'o na we nũwĩsĩ, nakwa nĩnĩwĩsĩ, ona Erastus nũwĩsĩ. Na mũndũ ũsu ndeũkũtavya ĩ, thĩna ũsu twĩũvetanga Ũkamba ata? Yu ĩthaa mũno wĩ makini na mũndũ ũla wĩ tayari kũkwĩa ĩ, thĩna ũũ twĩ naw'o ũveteka ũũ. Na mũndũ ũsu nĩ Kalonzo? Tityo ndindie nĩmũtavĩtye va kuma yu ĩla kĩvĩndĩ kyambĩĩie, ekana na nthũ sya Akamba, yu Kilonzo akwete kũmũnenga schedule ya, yu tũkaatĩĩa schedule ĩno Kilonzo ũnenganĩte va, Ũkamba tumĩla. Erastus saa ingĩ nye nĩw'aa ta numie mũtwe wakwa, ngailĩĩla mwanasiasa ũmwe ta Manzo mũtwe. Akamba kũcontrol Ũkamba na akosa atongoi ma Akamba, tũkosa kĩvĩla na ĩndĩ ndyĩsa ũlatya mũtwe wakwa, nyie tũkosa mũtwe wakwa, twamina osa kĩvĩla. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nũkĩte ũsoma maũtũmani maku, nĩw'e wĩasya ata kana ũkwĩtĩkĩla na Kilonzo na atongoi maitũ. Kilonzo easya we ateta ũsisya, nĩwe ũkũnengane solution ya mathĩna ma Akamba. Na ĩndĩ etũla mũtĩ mũno, Manzo na Mũinde. Easya kana mo meka o kũkaya. Tĩtilwa mĩtwe. Wĩ nĩ kũtosoma maũtũmani maku, 23915, namba tũmane mũkungu vate ndĩvi, na mĩtandao nitũ ya mĩkũmũkanĩlye ĩvinda ĩte yasa. Mũinde, twĩ vau, na twĩ vau ĩ, ve ndeto nĩnalilikana Gachagua ũneenie yo. Na nĩw'o ngwenda wĩsaĩthĩa nĩwamĩanalyze. Gachagua aisye nĩwe mũneeni, nĩwe spokesman wa cousins. Na aya president, etha nĩwenda ũneena na Kalonzo, ĩsĩla kũla nĩ. Woneni kana ngewa ĩno ya Mheshimiwa Kalonzo kũneenwa nake kũlika silikalĩnĩ, ĩ ngewa ĩno watatosisya yĩna mĩĩ vandũ, yĩna, Kilonzo yasya ũndũ Maanzo waneena, andũ aĩ ta maelekele. Ai maitũ, ai maitũ. Mwende. Nĩasya, kĩndũ kya mbee Kilonzo akeũneena kweli, eũma kweli, na nũkũtũ confuse. Tũyĩsĩ aũngamĩte va. Na ũndũ ũkũelesya nĩw'o, nũndũ wasisya mũtongoi wao nĩ nasi onake, etinda ekathĩĩte. Na kwoo andũ ala angĩ mekũneena kana mena mawoni me kĩvathũkany'o, nĩ nthũ sya maendeeo. Lakini ithyĩ tũi nthũ sya maendeeo, twĩneena ũla ũw'o, na ũla ũw'o matekwenda kwĩw'a. Twoka vau va ũneeni wa Mheshimiwa Riggy G, e vaa Mũmbũnĩ. Ese me Mũmbũnĩ? Yes. Mũtitũnĩ. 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 Nĩasya o tũikosoa opposition. Nĩtwaĩlĩte kũsisya opponent wa wonu. Na nĩnaĩtye vaa mala maingĩ, ndũka underestimate opponent waku. Na maũndũ ala tũ accuse kana mekwilĩĩlwa silikalĩ ya Kenya Kwanza, ethĩwa nĩmũkwenda kwosa silikalĩ kuma mokonĩ moo, no nginya mũnenge andũ ũndũ wĩ kĩvathũkany'o na ũla mũ blame Mheshimiwa Ruto. Kĩndũ kĩnene kĩũ blame wa Mheshimiwa Ruto nĩ ũlũsani na ũkosefu wa kwĩthĩwa kwĩna impact na performance katika silikalĩ yake. Twasisya impeachment ya Riggy G kana Rigathi Gachagua, syĩndũ imwe ila syaraisiwe, kana ila makũlyo ala manene mailĩilwe mesanĩ, amwe mena ũw'o, na ona wasya historia yake yĩna ũw'o wa maũndũ ma ũlũsani na syĩndũ isu, ona kau koti nũiendee na kũthyũma. Na ethĩwa Mheshimiwa Ruto nũkũtw'ĩka one term, no nginya vethe ve strategy nzeo. Okay. No nginya vethe ve kwĩka masavu nesa. Na no nginya opposition methe mena advisors aseo. Na senator nĩwasya kĩkundinĩ kĩla kĩ vaa mũtitũnĩ. Yes. Ve mũsumbĩ, ve isui, deputy minister, ne na kyaũ. Prime minister, Prime minister. Ona Wamalwa nĩ wĩasyu. Twasyoka vu ĩtina vanini, na twasisya maũneeni maingĩ ma Gen Z. Na twaisye kula ii sya 2027. Andũ ala makaamũa nĩ kula sya Gen Z ikathi ata. Na mũndũ ũla ũkũleana na kyu, nũkũlewa nĩ kũelewa kana ĩla kweekwa revolution, yĩna level na scale ĩla yeekĩkie mwaka wa 2024. Mũyendaa na mũilea, society nĩthaa yatambya, yasukumwa. Kana ĩla twĩtaa wheel ya history, nĩthaa yasukumwa. Nũndũ ũndũ ũla waendeeie Kenya ndwĩsa kũelesiwa katika siasa sya Kenya oyu na matukũ ala mokĩte. Yes. Kwoou impact ĩsu ndwĩsa ũmĩ underestimate. Nũndũ ĩla maendie streets-inĩ, vayaĩ Mũkũyũ, vayaĩ Mũkamba, vayaĩ Mũkalenjini, vayaĩ Mũnzaluo. Yes. Na history ĩsu ndĩsa kũelesiwa. Nũndũ society yatambya, saa ingĩ nĩleaa kwoneka ũthyũnĩ, kũvika ĩla meko makekwa. Kwa opposition na kwa andũ ala me katika Kenya Kwanza, na ĩla Kalonzo nũkwenda ũtw'ĩka mũsumbĩ, na e serious nũkwenda ũtw'ĩka mũsumbĩ, kĩndũ kya mbee no nginya onanie ĩla twĩtaa strong leadership. Na strong leadership ti kwĩsa kũengage Mheshimiwa Ruto at any point katika va. Anaweza create impression kana perception. Ona vatũma mabishop. Yes. Kanaweza create impression ka perception. No ta ethukĩĩsye. Kũu ndũkũneena ayasya we menoa mana. Ũu akinyĩte nesa. Ĩsu nĩyo message ĩla Kenyans mekwenda. Nũndũ no nginya ũmonanie. Ũu so far Mheshimiwa Kalonzo kwĩana naku onaendete. Nĩw'o ngwasya, ndesa ku create impression kana perception ya kana no asyoke na ĩtina. Wasisya wonzu ũmwe wake ũtwaa atũlawa nĩ kũkosa mũsimamo. Kwoou no nginya ethe e very clear na e very strong. Na inenga Kenyans kana ĩno nĩyo alternative government, kana nĩyo silikalĩ ĩla yũkĩte. Na atonya manenga ũu ena mũsimamo firm, okay, clear na specific. Na yu wasisya etha nĩw'o, ve ũw'o kana kula sya Kenya syĩsaa kwĩkwa na kabila. Na ĩsu nĩ part ya history yitũ. Lakini Kalonzo nũkũlwa kana Mheshimiwa Ruto nĩ kenda atw'ĩke mũsumbĩ, kula yaĩ na ũkabila sya 2022. Nũndũ mbaĩ ĩla yaĩ ĩtaakĩla kuma kwa mũndũ woo ĩkakũne kula nza yaĩ ya Kĩĩmanĩ. Na 2022 nĩmaumie Kĩĩmanĩ, kana vala mwelekeo wa Kĩĩmanĩ waĩ, ma cross, maenda ngalĩ yengi. Kwoou wasisya ila ngwasya dynamics sya siasa sya Kenya, yes, no iendee na ũvĩndũka. Na andũ aa me Gen Z, na andũ aa ma mũika mũnini oyu, na aa twĩta alpha, aa makokolika ivĩlanĩ. Yu wasisya ithyĩ, ĩvinda ĩla twasomaa, twasomeaa sukulu sya Ũkamba exclusive. Ũkethĩa yu wĩ vaa Mĩkũinĩ, yu vaa kwitũ. Vau no Akamba athei. Na mwesa ũkwata mũndũ wa mbaĩ ĩngĩ, nĩ pengine yu mwalimũ ũtũmiwe ku na ooka na relative wake. Na ooka, kĩndũ kya mbee kya ũvundĩw'a nĩ Kĩkamba. Kwoou wĩanie wĩsĩ Mũkamba, no kana wa stereotypes sya mbaĩ ila ingĩ. Yes. Lakini yu wasisya syana sitũ ila tũkũea, sienda masukulu mena mixed. Mbaĩ. Ta yu, vala syana syakwa yĩ ve Nzaluo, ve Kalenjini, ve nini. Syana isu iyĩsĩ Michelle nĩ Mũkalenjini, Stephen nĩ Mũnzaluo, na syana na andũ aa ta classmate. Okay. Yu generation ĩno, kwĩsa ũmĩtũnga katika kakuni ya tribe. Kena thĩna. Kena thĩna. Ĩĩ, wendea na nũndũ kumala meanĩte na mbaĩ ithi. Na ĩla tũkwasya opposition methe mena strategy clear. No nginya mambĩsye ũnenga na kĩla meũtea Kenya nĩ kyaũ. Okay. Na ĩnaĩtye mamanthe point ĩmwe, ilĩ, itatũ, masembe asu, inya, itano, ite mbingĩ. Na mũinenga Kenyans alternative. Mũmee ĩno, twĩkosoa Mheshimiwa Ruto nũndũ wa ABCD. Ithyĩ twĩmwova kĩ? Na wasisya ũndũ Mheshimiwa Ruto walikile. Na wasisya message yake kuma ĩla wambĩĩe, ĩla malikile Tangatanga. He was very specific. Yaĩ hustlers, na amea freedom is coming. Asya mama mboga. Na akaenda akamauĩa mbemba. Akaia akamauĩa t-shirt sya mĩtumba. Na message yake ndyaĩ crowded. Methaa e very clear. Ĩ, na kĩla vandũ vonthe ai message yake akũnĩte mwe, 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 mwe. Kĩu twinesa kwona kwa opposition. Mainesa ũvika ĩla level yaku ya Kenya, ĩno nĩyo agenda yitũ na nĩ specific. Na isu ĩla maũtinda maitwĩa twaneena tene, Mheshimiwa Ruto akoka kũtũya sijui nini, yĩmini nyũmba yoo yĩ ona mathĩna. Mekwasya nĩmesĩ president nesa na nĩmesĩ maikwenda umĩlya card syoo kwĩ tene nũndũ ĩmamwĩsĩ. Vai kĩndũ kĩtawa ũu oyu. Oyu nũndũ twembũsia opponent ya ũndũ wendeesye. Syĩndũ isu syonthe iendee State House, na ingĩ ikwete ũkũnwa nĩ Kindiki. Syonthe ikwete mobilize. So, wasisya UDA na Kenya Kwanza, they are already mobilizing. Aya. Na mena advantage ya state resources. Thank you. Mbesa ila ũnenganwe State House, Kalonzo akaũtinda atwĩte nĩ mbesa syoo sya mũvuko. Nĩtwĩsĩ vai mbesa sya mũvuko ienda ũnenganĩwa State House. Mbesa ila ũnenganĩwa State House nĩ budget ya Kenya. Ila ikũanw'a kũu nĩ mbesa sya Kenya. Na mbesa isu twanewa nĩ koti witũ. No ũndũ ũtũmĩwa naĩ. Thank you. Yu, etha ve ũndũ mũndũ wenda ezoweta baadaye, nenda twambe kwĩthukĩĩsya ene nthĩ measya ata tafadhali. Kwoou atongoi nĩ mũvea, ona kũvika vu twavika, naku mũsyaĩĩsya nĩngwathie kana no nginya tũkaneenany'a, nũndũ ĩkũmbĩ ĩthaa twĩsoneena vaa twĩithyoka, no nginya naku tũũkonie ĩkũmbĩnĩ. Na yu ĩsaanĩ ĩsu nĩyavika, maũtũmani nĩona me maingĩ mũno pyũ. Kwoou nĩngũtata ũndũ ndonya nĩmũsome maũtũmani menyu, ala mũtũmĩte nĩambĩa na Facebook. Ve mũndũ wĩtawa Mwamisi Simon asya, pamoja sana kũu ngalĩko sya Syokĩlate, nĩkwatĩ kwĩtwa vu Kathongo. Mĩtambo yĩ sawa, ĩkũlyo yakwa nĩkũlya Maanzo, Ricky G aketha atonya kwĩtya ũpreso na no ta wĩna kesi. Paul Jackson asya, Erastus, mwatinda ata nesa na mwatũa ata? Nĩkũlya Senator w'o Gachagua kwasya nũkũũngama ũsumbĩ 2027 kwĩmaanisha ata, na pia measya Kalonzo akongama vau vailyĩ ata? Nĩmanzũngĩe Paul Jackson kuma Mũlango, Kitui Central. Tafadhali mwa, ĩkũlyo ĩsu ya Gachagua nĩyakũlw'a mũno kwoou, Senator nũĩsa wĩthĩa wĩthingĩlĩĩla na maybe atongoi asu angĩ. Kamwana ka Kakomoti easya, Erastus, mkoaje? Ni Martin Ngui, Kakomoti, Kitui West. Ruto hata aongee aje one term. Salimia Maanzo sana. Na ĩndĩ mũndũ ũngĩ wetawa Manifesto Wambua, nĩkwate mwĩ aseo, nyie kĩla nĩsĩ nĩ kana maendeeo maĩle ũtwawa kĩla vandũ Kenya vate condition ona ĩmwe. Nake Jackson Mũtuku Mũlo yasya Kilonzo ũsu nũvũngũ, mbona nyinyi mko kwa Ruto hamna nguvu ya kuleta maendeleo Ukambani? Ũsea kũlya ĩkũlyo nĩkũlĩtye. David Mwe Mbithũka easya Erastus, Akamba me silikalĩnĩ, Mũtũa, Kawaya, Nimrod, Terry na angĩ aingĩ. Ruto enda Mũkamba wĩva alike silikalĩnĩ eka asu? Santiago Nzuve, president ndatonya ũtwakĩa soko na tũye na lelũ. That's, atũmĩa ndeto ĩngĩ wĩtatũmĩka kĩsevenĩ. Alexander Kelly easya, katiba nĩkawetete ngewa ya equal distribution of resources. Akamba tũnatwĩe tũtũmĩkĩte naĩ ĩvinda yĩasa na ndia yoĩva ũla mwĩ nĩwe ũlikaa thĩnanĩ. Etha tũkanewa maendeeo talika silikalĩnĩ ya Ruto, tũikanewe. Mwana ũsu, yaani, avutie MD wa Ketraco na asemba ooka Ũkamba mĩtambonĩ. Replacement ĩla yĩkiwe nĩ ya mbaĩ yake. Mkabila si mkabila. Yu ĩsu nĩ silikalĩ yĩva mũũtwĩa tũlike nĩ kenda tũkwate maendeeo? Nyie nĩasya ta Maanzo, one term is constant. Ruto ndakwata kura yakwa. Anthony Musyoka, wĩa wa Kilonzo nĩ kũkathĩĩa Ruto nĩ kana maendee na kũya, lakini mũtavye malenge meene mwaĩe no mũkaĩva. We, John Mũtuku Mũlwa, Kilonzo, acha uongo. Benjamin Mwithi, Ruto oyu ndaingwa mũsamo ona vanini, ona Kilonzo aneena okĩlĩtye kyaa kĩmwe kũmaanisha one term. Kilonzo, ai, mo nĩwaumana naku Anthony Musyoka. CT Galvas Junior, Erastus, kwangũlĩlye Maanzo, aũme aa maingĩvĩte ũu kwa United Opposition, eona percentage ya Kalonzo kũnewa ticket ta yĩana ata na ndakekĩe kyendi? Peter Mulwa, ati Kilonzo yasya mbesa sya empowerment syumaa mĩvukonĩ ya andũ. I thought wajinga waliisha Kenya. King Luke Erastus, ngũlĩlye Senator makũlyo aa. Number one, nani anajenga Kitui Stadium? Number two, during impeachment ya Gachagua, CNN alisema Gachagua alitoa contractor wa Kitui Kibwezi Road na kupeleka Mathera. Mbona haisemi hiyo? Wahu Steve, Maanzo, nĩmwasiĩie maendeeo Ũkamba. E.g., CNN wa Kitui kwake yu nũendee na ũthũkũma na mbesa sya silikalĩ. Mwĩasya nũvũnyanĩe mbaĩ. Naku Mũinde, ĩndĩ wĩ mũchanganuzi kana wĩ upinzani? Maanzo ũla ũmũkengie Gachagua akathũkĩa Kalonzo nũũ? Titus Muli, tavya Kilonzo Ruto ndena mũsamo na ethaa na ũvũngũ mwingĩ kwoou maetu. Benjamin Muithi, Erastus Constructions, leo maswali iko sawa kabisa. Tavya Kilonzo atĩ Kalonzo ndakalika serikalini na alika twĩmũmina vyũ ta Raila. Samuel Mbuthi, Njerũ, Erastus, ngethesye atongoi asu. What Kilonzo has said just confirms why Kenyans are determined to make Ruto and UDA government one term. This leadership is taking us back to where we, the people, tulikataa and adopted to the 2010 constitution. Ukambani, just like any other region, does not have to be supporting the government of the day to benefit. When the united opposition led by SKM takes over in 2027, constitution will be respected. Kila mtu analipa tax. Na hii mambo ya kutarget wafanyikazi who hails from opposition strongholds is not fair. Samson Musyoka, Eastleigh Airbase Nairobi twĩ vamwe, nĩkũlya kwa ndaĩa kunda ngũtũme ĩsu ya Ruto ta Kilonzo atũtavye nũndũ syoĩkĩtaa kũvũnĩthya. Ĩndĩ kĩĩ kĩ kyaũ? Syoĩkĩtaa kũvũnĩthya mavu moo. Ĩtindĩaa Syũkitaa. Oh, ĩtindĩaa yasya Kalonzo alike silikalĩ nĩ kana Mũkamba akwate maendeeo. Ĩndĩ Samson, mbona ndũnoka nesa? Lawrence Keilu, wewe Muinde, mbona leo uko, twakujua uko opposition? Fanya kitu ili kuleta Ikumbi. Kule Kilonzo, asu, ũsu nĩ kyaũ kĩtawa mwĩao ũte mũandĩke na ũseũvĩtw'e nũũ? Kwoou etwĩa serikali ĩsu nĩ ya dictator, ndĩatĩĩaa katiba. Josephat Mwithia, Kilonzo, what are you talking about? Votes is not a matter of if, when. Mũsele wa ndia ũtawa yalalya, nayo ĩno mũumĩte Kenya, ndanasya Kenya Kwanza, asya Kenya hiyo ingine nĩyakomie. Kũu, asya mũsele wa Kenya Kwanza nũkũutwa. Eras, salimia Maanzo Muinde na Kilonzo. Tell Kilonzo bosi wake ni one term ever. Ukambani ni Wiper Ndei. John Kamwele Mutinda, Maanzo Mashujaa is currently here and it will be in Kitui County. Will Kalonzo attend that special event in his home county? No. Nitaheshimu yeye akikosa kuattend. No. Aende Kalonzo e on record ayasya ndakoka. Na Maanzo nĩwa confirm. Steve Kito, so ni ukweli serikali ni ya shares? Ũsu yasya, okay, kwĩanana na ũla ũneeni Ruto waneena, kũu serikali nĩ ya shares. John Mbithi asya Kenya, wasya, yasya nĩ one term. Nake mũndũ ũnwĩtwa, etawa ata? Ũtomanya ũsu wasemba, nĩ ũyũ nawona. Honorable Alex Kithito, Erastus, nĩmũkwetye nesa nĩ vaa wĩ Kĩthukĩ. Kũlya Moses Kilonzo, yo memanza Mheshimiwa Kalonzo, memanzĩa Mheshimiwa Kalonzo kĩ? Kwani we na nĩwa aineena Kĩkamba ĩ, Kawaya Mũtũa ĩ, Mũtuse kĩna Mũthama, kwani mo konenza Luo, na mo ta me silikalĩnĩ komate, kwani no mekanywa maneena na Ruto aete maendeeo Kamba nĩkĩ? Kana Mheshimiwa Kalonzo nĩwe ũkathi na maendeeo asu kwa Ruto? Na ĩndĩ nalika na ũneeni Kawaya waneenie ayasya, mwĩasya Akamba maĩ silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Jackson Mũsembi, Kilonzo nĩ mũĩ, ĩndĩ ausũĩtwe nĩ ũvũngũ mwingĩ mũno. Kenya Kwanza, ĩĩ no allegation, nĩ ya ing'ei nzei na ũaani wa mũika, that an allegation nĩtũũmenũkya. Teka va Kalonzo University sinesaa kũema syĩ syatw'ĩka sya andũ ala athwii. Kalonzo nowe mũsumbĩ ũla ũkĩte atũseũvĩsye nthĩ ĩĩ ya Kenya. Maũtũmani atano nĩ kenda nĩthi ngalĩko nauma vaa Facebook nĩthi kwa 235 nĩ kenda nĩminie na YouTube na ndiosa simũ. Erastus watinda atangethesya eshimiwa asu mũno na wĩmbĩĩa Maanzo matavye andũ moo maeke kũumanga atongoi ma kanisa mwa, please. Deacon Ndaka. Ndĩsĩ nĩ ũla umie mũtongoi wa kanisa. Festus Mutua, let's wait 2027, we show Ruto dust. Kalonzo Musyoka will change mind very soon. Ũsu nĩ woni wake Oscar Dibose. Na ĩndĩ maũtũmani elĩ ma mũthya siasa. Ũtũmani wathi wendi. Kilonzo wĩvĩtwe nĩ Ruto siana nũndũ we ndyĩsĩ wĩenda tũlike silikalĩnĩ ya one term twĩke ata. Naitũ tũkĩte na revolution. Alexander Kelly. Na ĩndĩ wa mũthya Nzio Kilũa, ona mwalea ũvinzani ndwĩ na vinya, weew'a maineena ngewa no one term, nao akavĩta meka ata? Kau ndikwona Ruto maimũvalũkya kana makasemba kotinĩ makosewe kĩvĩla kyoo. Nyie ndikwona Ruto. Nyie ndiũkwona Ruto two term, ĩndĩ wasya ata? Lakini ũsu asya, ekũlya ĩ, we Ruto akavĩta ĩ, mwĩka ata? Aya. Asanti mũno andũ ma Facebook. Nenda ũsemba yu ngalĩkonĩ ya 23915 YouTube nĩnũkĩte kwenyu. Kwoou mwĩkathi vaasa. Katwamba ũthi vaa kwa 23915. Namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Salimia Maanzo, we are behind Kalonzo and no way, no any amount of deceit can sway us away. Maanzo wĩ wasa wakwa. Ndũnaweta ĩsyĩtwa. Watũma ũtũmani kwa 23915, tafadhali ndavye ĩsyĩtwa nũndũ ndĩthaa nene ĩsyĩtwa, nĩthaa nene namba ya simũ. Serikali waasya ata yu? Manya kĩĩmanĩ makongamye mũndũ na ti Kalonzo, ũla ũkakwata nĩ Gen Z kw'oko nĩwe ũkethĩwa mũsumbĩ. Erastus nĩ Mũtaita Mũtinda Nzangathĩ, Ruto nĩ one term, Kilonzo aneena nĩ kĩla ũnengetwe ona Kitui. Ruto akoka kũlonji advertisement ya ũvũngũ, kwoou tũikwenda maleve, nĩtwanoie. Tweteele 2027. Aya. Ũtũmani ũngĩ wĩasya, ngethesya atongoi asu, nenda ũtavye Seneta Maanzo na Mwinde atĩĩ, matavye Kalonzo, etha nũkwenda kwosa ũsumbĩ, naekane na siasa sya kũthyũũka Ũkamba, nathi kaunti ila ingĩ etye kura, na this time round nethĩwe na mũsimamo. Pia opposition nĩmethĩwe na agenda ĩla meũteea andũ. One term ti agenda, nĩ Mũtĩsya Stephen ngalĩko sya Enziu Mwingĩ. Ruto alikamu akadanganya ni na mjel kilo 1, ndio yasya ata? Mchele. Yasya mjel. Erastus, kethĩa aeni asu nĩmesĩ ĩa Kilonzo. Hapana. Huyo jamaa wamuulize amepitia wapi akikuja hapo, mwambie arudishe ripoti akaseme punda amechoka. Slogan ni one term. Ni Johnson Milai from Musengo. Musengo yĩ Kitui West. Kilonzo, in future tũkaũnenga kĩvĩla kĩnene Ũkamba, ũmũnthĩ wĩ sawa nta. Nyie, between now and 2027 nĩĩtha nĩ listener na sua ũla campaign ĩkavingũa, now'o nĩamũa kura yakwa ĩkathi va. Nilianza kuvote 07, tukaangukia vice na raundi hii sipotezi kura tena. Mũĩa wa Mũlolongo. Ũsu yasya kula yake we e sure ĩkathi vandũ vaseo. Kilonzo, ũsu ĩnasoma, atũmĩte masomo matũmani maingĩ. Kilonzo, mbesa, na mũkũnĩ akenge. Ayo enengetwe mbesa akenge Akamba ĩndĩ enwa mana. Ndũnandavya ĩsyĩtwa yaku. Hai, ni Masi, niko mitamboni. Si tuko na Kalonzo mpaka 2027. Kilonzo is brainwashed by Ruto. Ni Ann kutoka Oyole. Oyole, ala matesĩ nĩ Kayole. Prezo ni wa kila mtu, asingojee Kalonzo wetu amjoin. Hata hivyo, muda umesonga. If the current government is not scared about losing in 2027, then why are they looking every corner to have Kalonzo on their side? One term is real. OCS wa Kamulani. Kalonzo nĩkwatie nĩ makũlyo asu nũmewĩte nesa. Ĩsu ĩnasoma. Honorable K ni mteule, hata mama wetu Ngilu alisema, na ũililikana Raila na Kalonzo nĩ aseo, ĩndĩ wandĩko ndina kũmaanisha, ndinamaanisha ata. Mũtongoi TV, kĩthũku kĩthekai, ti lazima tũlike silikalĩ nĩtenda tũkwate maendeeo. Nũndũ nĩtũtilawa koti ta Kenya ala angĩ nĩ kĩtheka nguthu ngalĩko sya Kitui East Ndoa. Nĩtawa William Mutua kuma Kajiado, Mũtongoi TV, ekanai na Ruto, enũke, nĩwe mũkavila mũthũku na nĩũemetwe nĩ ũsumbĩ, na mũsumbĩ ndaĩle ũneena na ũneeni ũsu ti mũtongoi. Na ĩndĩ, nĩendee na kũsoma maũtũmani, nĩenda kũlilikany'a kana Mũtongoi TV nĩtũendee na kwaĩlya kũla ithimi sitũ sya kĩsevenĩ, na yu wĩtũkwatya kwĩsĩla Signet, kwĩsĩla Pang, kwĩsĩla Zuku, GOtv na StarTimes, na ĩndĩ mĩtandaonĩ. Kwoou yu coverage nĩyongelekangile kwa ala mũnaĩ na ngayai, nĩtũnamwĩthukĩĩsye nesa. Kwoou Signet yĩvo, Mũtongoi TV, Pang, isu nĩ free to air, kwoou maũndũ me sawa sawa. Kũketha ve mũnyanya waku ũkwasya ũũ, sijui kyaũ, kyaũ, mũtavye, mũtũmĩe message ũyũ ũmwe akwatĩthye ona akwatie kũmbĩa siasa. Makwatana na Ruto akamwĩka ta Gachagua, asijaribu kamwe, ũsiache Kalonzo na katate. Yu ni ukweli kana Ruto nĩwe watavisye Gachagua serikali yake nĩ ya shares, Musyoka Athi River. Ũsiasya ethukĩĩsye Ruto nũkũneena nĩwe waie Gachagua serikali nĩ ya shares. Nĩsoma maũtũmani atano nĩ kenda nĩthi YouTube. Erastus Mwine ndanasũngĩa ĩkũlyo, nĩkĩ Kilonzo ako sawa kabisa mwendo na o ndanasũngĩa ĩkũlyo nĩkĩ? Ĩ nĩ ĩkũlyo yĩva? Twakũlya makũlyo maingĩ. Kwa kũlya UDA ko meũthoosya. Ndiĩsĩ kana. Ai, kĩĩ nĩkĩtonya oseka na eka ndikasome. Anyway, watching from South B, making every step with Mũtongoi TV kabisa. Kilonzo mwe anewe kĩvĩla tũmanye e silikalĩnĩ. I hope you are good all. Nĩ Musyoki John from Kĩseveni, Kabati, Kitui West. One term iko real. Siasya ngalĩko isu ni one term. Bwana Erastus, please ask Mister Mwinde to try to contact me by SMS so that I can call him. I have reasons to believe that he could be my distant relative. Yeah. Tony Mutisya, Machakos Town. Ĩĩ. Tony Mutisya. Anenge namba yake vaa. Mwinde nĩwenda yo mũcontact. Ngwosie namba, nĩse kũnenge baadaye. Na nĩyambaĩa. Kwatũma ĩngĩ. Motũmani elĩ. Vaa maũtũmani mũtũmĩte maingĩvĩte. Nĩ asante. Mũtongoi TV, ĩsu ĩnasoma we. Ĩsu ĩnasoma, eka nĩsisye maũtũmani angĩ elĩ vaa ndanasoma. Maũtũmani maingĩ mũno, aingĩ nĩona mũtũmĩte mũsyokeleelete. Nĩsoma ũtũmani wĩva? Erastus. Twĩwa twĩke ngalĩ sya volisi mauta. We, ũneenany'a ũsu wa Murkomen wĩsie kũete vyũ vĩ. Erastus, lilikane Kilonzo kana Mũthama nĩ wa UDA na nĩwĩsĩ kana Akamba manengetwe ivĩla sya kũtũmwa. Ona mũinde silikalĩnĩ. Ii. The person from Kitui West is Muasya. Mũtongoi TV, ũsu wa Kitui West wĩ kwa KRA etawa Benedict Muasya. Oh, yes, e kwa CRA, nĩnalikana, Benedict Muasya. 2022, etasya kĩvĩla na kyama kya UDA na nĩwokaa ĩkũmbĩnĩ. Nĩkwatya senator nĩwĩsĩ bwana Benedict Muasya. Weka nesa wandilikany'a wa mwana ũsu, nĩ ũmwe katĩ wa Akamba ala me silikalĩnĩ. Aya, nenda ũsisye YouTube. Kamashini kaa nĩkakwetye ũlea sya YouTube ndisoma. Kana nĩsisye vaa vangĩ nĩ kenda ĩsĩthya maũndũ me sawa sawa, tiw'o? Wĩka twambĩĩa nthĩ ĩsu. Tũlike YouTube. Vaa nĩona maũtũmani mũtũmĩte maingĩ. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũkĩte osa simũ yu nauma kwa YouTube, in the next 10 minutes. 10 minutes. Nũkĩte osa simũ. Aya, twambĩe nao. Nenda twambĩe na ũla ũtũmie ũtũmani wa mbee. Nĩendee na load message isu. Nĩ kenda wĩsĩthya, sawa. Ũsu wauma na ndisoma. Sebastian Paul, mwatinda ata Erastus nesa, tavya Kilonzo, sio lazima ukue kwa serikali ndio upate maendeleo, kwa sababu sisi Wakamba tunatoa kodi kama Wakenya wengine. David Mutinda, haya Erastus, kweli, umbea Kilonzo we. Three. Naomi Kula waete siasa syaku. John Bush, we Kilonzo ta wĩ silikalĩnĩ, si ututetee. Charles Chalo, Erastus, it's very unfortunate to hear President Ruto speaking that. Is president or any elected leader supposed to serve all or only those who voted for him or her? Strong West, easya, guys, I'm watching from Germany. I'm telling you the truth. Ruto haendi pahali. Mark my words. Kilonzo, I will buy you. I'll buy for you mbuzi. Strong West. Uma Germany wasya wĩthoya Kilonzo mbũi. Awa ndũkandilikana. Anthony Mutua. Our leaders. Kandete su kana mathaio. Our leaders from Ukambani in government, what have they done for Ukambani people so far that can convince us to get in Ukambani? Joel Nzoka, Rais alikosea 2027, Kalonzo tosha. Alfred Mwamasai, Doctor Mumo, tũtavye kana no tũtetheke tũyasya vomwe na vayetwa, sijui one term, etc. Asante Kilonzo kwa kuambia Muinde ukweli. Naomi Kula, kana ndisi kana weta mwaka wau. Mary, hi Erastus, kuna usaidizi nahitaji kwa Maanzo. Muulize naweza mpata aje. Na ĩndĩ Maanzo endo mũkwata maovisinĩ make, mũno mũno mbunge no mũkwatie parliament, mũndũ ũvika parliament, na akasya enda kuona Senator Maanzo. Ovisi wake thaĩ mũvingũe, na maovisi ala angĩ me isionĩ kĩvathũkangany'o kauntinĩ ya Makueni, ngalĩko sya Kambu, Wote, vangĩ nĩ vanolo. Emali. Emali. Aya. Wamantha amwe katĩ ma maovisi asu, nũkwata senator. Kilonzo. Akuwa mũtavya naĩ. Kenny Kimeo, Era salimia Maanzo na Muinde, then ambia Kilonzo awache kuongea vitu za kutufurahisha kama Ruto. Aongee ukweli. Ni Kenny from Athi River. Kilonzo, ulijulia wapi hizo pesa ni mtu anatoa kwa mfuko? Wewe pesa ya SHA ndio mnaiba. Wale wase mnaiba, lakini no sawa, mnaiba ndio mtuletee, alafu unaongea kama hujui kesho. Mwana ũcio no thatu. David Mutinda, Erastus, kwa kũlya Kilonzo, we aneena kĩndũ wĩsĩ kana no kũkenga andũ, ĩndĩ Kilonzo nĩ mũsomu kweli? Yu silikalĩ yĩva ĩla ũkũtavya Akamba malike? Beth Mutua, tavya Mwinde aũngame katĩ kana tũthĩnĩte mũno nũndũ wa viongozi sitũ. Mbatha Eras, kwa kũlya Kilonzo tondũ e silikalĩnĩ anengetwe kyaũ aetee Akamba. Fredi, nĩmwĩlole nĩ ngalĩko sya Saguri. Saguri nĩ kũya Garissa. Mwana ũũ ndakosaa ĩkũmbĩnĩ. Easya na anyanya make, Kunandu na Yusufu na Hussein na kĩveti kyakwa kyake yu, Damaris. Aya, ketha nĩ ngalĩko sya Garissa. Garissa twĩthaa mashabiki mũno. Ũnambĩie Asomali asu mew'aa kĩla tũneena. Kana wĩkawa mali ũlĩla. Dominic Masila, ni Masila kutoka Thika. Huyo mtu wa UDA anaunga mkono serikali ya Ruto. Leo Kioni amesema Sakaja aliandika kwa magazeti kuna miili 295 City Mortuary. Oh, kuna miili, sorry, City Mortuary 295. Jamaa wa UDA aelezee. We? Aya. The Alpha ya Erastus na ũtavisye Maanzo. Nĩ mũkengani. Ona comments vaa nĩsiũkwony'a ũu. Kilonzo onthe vaa methaa mesĩ kĩla maendeesye, ona Kalonzo asye, ona Kalonzo asenzie syĩtwa etawa Kilonzo, one nesa, kethya mwene kĩtothya. Aya. Asante Kilonzo, umefungua watu macho. Naomi, Libanas Kitheka, Kalonzo aingie kwa we. Aya, maũtũmanya atano. Ngenda nose simũ. Erastus Gotea Kilonzo, I grew up listening to his rap songs. I'm sure I'm a fan from Athi. Nĩ Kilonzo kwa wina. Wow. Ũsu etawa ata? Tony Tats. Tony Ota Cats. Nĩnaketheka mũno. Naĩ hip hop. Kwa ũrapĩa? Naĩ hip hop artist. Noma mũno. Tũyumala maybe no tũrapĩa kamwe. Ĩndĩ Erastus Kilonzo yasya ata? Ama Irene Mwendi. Joseph Mwendwa, vaa vai silikalĩ, ũvũngũ mũtheu. Suti no ĩmwe. Tũikakengwe tũnyaĩĩkye kula. Kalonzo. Ndiwe asya ata? Nĩ Kilonzo, ti Kalonzo. So Kilonzo ndaneenaa na Ruto aete maendeeo. Kilonzo wĩ dash, dash, dash. Nĩmwĩtataa ũvekea ma feelings mũno. Stephen Musyoki. Mwinde. Julius Nthenge, Erastus ketheka na ikethesya atongoi asu onthe kwa jumla, nyie ndina ngewa, ateo kura nĩ kwa SKM na chai cha Kilonzo kĩkĩwe nthĩnĩ wa fridge, please. Nĩ GK Mashete, nĩ over Daystar. Mĩsakwa nĩnoosa. Yasya twĩkĩe chai cha Kilonzo fridge-inĩ nĩkĩ? Anyway, hello Ĩkũmbĩ. I think one term team should say they will continue the affordable housing bila housing levy. Hapo KK watabaki bila bonga points. Else KK wanaitumia kucampaign against them. Joseph Mulinge from Makueni. No any amount of deceit can move Kenyans from Kalonzo. Salimia Maanzo, nĩtawa Mulinge kuma Mandoi. Nĩtawa Mandoi? Mandoi. Mandoi. Makueni constituency, Maanzo wĩ wasa wakwa. Mbona ĩta nĩsomie ũtũmani ũũ kwa 2, 3, 4, 1, 5. Wethĩa ũitũma maũtũmani across nĩ kenda wĩkavĩtwe. Nĩwasomewa kelĩ ĩndĩ. Wa mũthya nĩ Tosh Baba. Easya, if Kalonzo and Maanzo are the leaders Ukambani depend on, then truly we have a big problem. Our people deserve better than recycled politics and empty promises. Na ĩndĩ nĩenda kwosa simũ yu. Lois, nenge simũ. Alright. Na ĩndĩ nĩneew'a nĩnayĩw'a ngalĩko ĩno. Wasya wĩ sawasawa, eh? Kwoou nĩenda osa simũ. Mheshimiwa Ndwiki, MCA wa Mũlolongo Syokimau, ũtũmani wake. Neteele simũ. Na neteele simũ eka namba ũsoma ũtũmani wa Ndwiki, asya ngethesya atongoi asu mũno, Akamba ala mekwenda Kalonzo alike silikalĩnĩ me kĩima, ala maasyaa ndikwa nĩ nyoka, Ruto amalize aende, Kalonzo aingie. Ũsu nĩ Mheshimiwa Ndwiki. Aya, twose simũ yu. Yĩvo. Aya, maũtũmani maingĩ ala noona mwĩngũlya FM eva, FM nũnakwate nĩ vandũ. Anambĩĩe wakyumwa nũtonya ũkwata mwanya. Kũu akwata mwanya akoka. Mũndũ wĩ Miriam Makeba na ala angĩ mũkũlya FM. FM nĩ ũmwe katĩ witũ, atongoi ala mokaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Aya, nũkũka mĩtũkĩ. Hello, mũtongoi. Hello. Hello. Lois, ndinew'a mũndũ vau. Wakũna simũ neena tafadhali. Wakũna simũ neena. 0113809775. Kalonzo will, hello, mũtongoi. Hello. Hello. Lois, nyie ngwĩyĩw'a mũno ngalĩko ĩndĩ kwĩw'a mũndũ. Kalonzo Tosha, Onesmus Kalisa, ndiĩw'a mũndũ. Kalonzo Tosha, Stephen Musyoki. Ũsu ekaumana. Nĩendee kweteela simũ twone kana ĩtwosa. Ndĩsĩ kathĩna kelikĩla va mĩtambo ĩsu nĩ ta ina shida. Last Sunday noonie twosa nesa. Ndĩsĩ ũmũnthĩ namna gani. Aha. Nende ũjaribu twone kana twosa simũ sia nũndũ. Katwĩthukĩĩsye ũyũ. Hello, mũtongoi. Hello. We. Nĩyathi lakini ona ndinamwĩw'a ona paini. Okay. Tujaribu ĩngĩ. Lois. Twĩthukĩĩsye ĩngĩ twone. Ndĩsĩ nĩkĩ simũ isu ikwenda ũtũkũna kyenga. Hello, mũtongoi. Hello. Yes. Hello. Ĩĩ, nĩngũkwĩw'a. Lakini nye ndiũmwĩw'a. Kũu ndĩsĩ. No. Mino, ninye ngũyĩw'a speakernĩ. Ndiw'a mũndũ. Twĩke ata? Nũndũ nĩngwendaa kwĩw'a andũ ma simũ measya ata. Ninye ngwĩyĩw'a speakernĩ ona oyu. Rais alikosea sana, Kalonzo 2027 tosha, Joel Nzuka. Na ĩndĩ, ndĩsĩ ngalĩkonĩ ĩsu ya simũ ũmũnthĩ nĩ ta ve na maweku. Saa Tano TV, Erastus, have you ever heard of Safaricom saying M-Pesa is functioning? This SHA thing is a scam. Kelvin, nũkwĩw'a wasya wakwa nĩw'o wĩ vaa mwingĩ. Hello, mũtongoi. Hello. Nĩnena nao. Ai, mawĩo wa Tito kuma kũngĩ nĩ mĩtavonĩ. Aya, mawĩo wa Tito, Lois Mbongela wasya ngalĩko ĩsu. Aha. Ĩĩ, ndiwĩ. Ĩĩ? Ũkonete wayu. Hello? Endeea na ũneena mawĩo wa Tito. Nĩwĩsĩ tũyũmwĩw'a. Yeye anoka kidogo na apotea. Ndimanya what's wrong. Na masaa masemba. Kwa tũjaribu ĩngĩ ya ĩma. Tũtena simũ. Sawa, nzĩa ĩsĩ na wĩndavya, eh? Eka nĩsomasome maũtũmani manini. Twĩsisya simũ kwa ndatĩka in the next 2 minutes. Syaemela, poleni. Haya, Erastus, kuna sini nasoma. Mbatha, Erastus kwa kũlya Kilonzo, tondũ we serikalini. Sinzomie we. Vaa vai one term mwinde, Patrick Mailu. Philip Mackenzie, Erastus Kilonzo akũnaa syĩndũ nesa. Ũw'o ona maendeeo ala meekiwe Ũkamba nĩ ĩla Mũlu Mũtĩsya watwaa kyondo serikalini. Okay, hatutaki kusaidiana. Sisi hatutaki kusaidiana. Kilonzo, Albanus Kitheka, Harrison Kasiula. Opposition will win one round. Round one. Ruto scared after Malawi decided it's one term. Okay, ũsu yasya kana Ruto nũkĩie Malawi makũna kura ya kwĩnũkya president woo. Na ĩndĩ kula syĩnamina ũtalwa, lakini ũla waĩ president nũtongoetye na kula mbingĩ mũno, kwoou eonekana nũtonya ũsinda. By the way, if Malawi have president at 85, Kalonzo has chances of being a president. Let him join Ruto and will be given deputy president, since currently he has 3 million plus. Kalonzo has tested voters. Na ĩndĩ, eka tũngamĩle vu, Lois, ve wĩkwatyo? Ve wĩkwatyo ngalĩkonĩ ya simũ, nũndũ nĩona masaa masemba mũno. Aya, na ĩndĩ andũ ma simũ ala mwĩendaa kũna simũ ta akina Mawĩa wa Tito, a Jackson na ala angĩ, mĩtambo ĩsu ya simũ nĩyaete mashida ũmũnthĩ. Mwĩaa syĩndũ iseũvetw'e na andũ syĩ mathĩna. Na ĩndĩ nĩ mũvea wa ala mwatũma motũmani. Nĩ maingĩ mũno tĩsosoma makathela nũndũ wa masaa, lakini nonavika vandũ. Kũu nĩkwatĩ kũvikĩa vau twĩ sawa sawa. Na ĩndĩ nĩ asante. Lakini Lois, simũ ĩkaseũva tũtaminĩte no twose. Senator, asu ti mwene nthĩ. Na akũlya makũlyo maingĩ, ngewa ya Mheshimiwa Kalonzo, kwĩtha opposition nĩ Gachagua kũũngama, nĩwĩtĩkĩlĩtw'e, Kalonzo e sure ata, kana no kũnengwa ticket, katĩkatĩ wa makũlyo angĩ ala wakũlya. Eka nasye kana mũndũ ũla wĩ Gachagua, Nĩwĩsĩ nesa vyũ. Kũkethwa na candidate kuma kĩĩmanĩ, Ruto ndalea ũsyoka. Na kĩeleelo kyake kĩnene na andũ make aingĩ ala mamũatĩĩe nĩ Ruto enũke. Kwondũ wa ũu, esĩ ũu, ndikwenda kumĩlya nthee ũũ yitũ kyondonĩ, nũndũ ngaumĩlya nĩ kũawa. Okay. Ĩvinda ya kumĩlya nthee ũũ yavika tũkaumĩlya. Ve andũ menthwaa mena curiosity mũno. Kwoou Gachagua nĩwĩsĩ ũu. Lakini no mpaka we mwene ambe kũmbany'a andũ make nesa. Wĩthĩe me kyondonĩ kĩmwe. Na kenda ĩndĩ wĩthĩe nĩwatata kũneenany'a na andũ ala angĩ. Kĩla kĩvo, Mũkamba nĩwĩthĩĩtwe aitw'ĩkĩka kana we ndeyĩandĩkĩthasya kula. Mũkamba nĩ mwingĩ mũno ũla ũtonya ũkũna kula. Na ũtalo witũ ndumĩlaa nesa katika ĩla national census. Kwoou, kĩla kĩna vata mũno na andũ meyumĩlye maandĩke kula syambĩĩw'a matukũ 29. Eka Masakũ. Nũndũ wa by-election. Nũndũ wa by-election, lakini by-election syathela ũu makambĩĩsya kũtangaasa nesa, ona valũanĩ naw'o ũnatũmiwe kuma IEBC, nĩtavya andũ ma Makueni na andũ onthe kana kuma matukũ 29, kula ikethwa iteandĩkĩthw'a. Senator, kũsũngĩa kũlya ĩsu ya ala meũkũlya ngewa ya opposition presidential candidate, Kalonzo ena chances? Ena chances nene nũndũ andũ meũkũlya. Nũndũ wasisya, katika andũ ala maavika level ya kũthengea kũtw'ĩka mũsumbĩ, nĩ Kalonzo na Gachagua. Kalonzo aĩ vice president wa 10 wa nthĩ ya Kenya, e ungu wa Mwai Kibaki, ala mathũkũmie Kenya nesa. Nake Gachagua anaĩ deputy president. Andũ asu nĩmo, katika timu ĩsu nĩmo maathengeea vau. Ethwa no Matiang'i no wĩsĩ andũ make ũndũ meana. Kĩla mũndũ afuasya ala make. Na mũno mũno, Akenya aingĩ ala mekwenda maalyũko, kana kwĩthwe na change katika Kenya na ingĩ mũno. Twĩ amwe makwamĩĩe o vau. Ũndũ mbili ĩsaa kwamũkĩa kyambĩonĩ, ve amwe makaamũkĩa kyambĩonĩ. Nũndũ ve amwe mekwasya nĩ lazima Ruto asyoke, lakini kũlingana na ũndũ andũ mathĩnĩte, nyie kwa woni wakwa nĩona vena vinya. Na kwondũ wa ũu, wĩthĩa nũseo andũ makeyũmbany'a. Na nĩtũendee na ũthyũũka. Neew'a mũndũ wakũlya nengĩ twĩka, nũsĩ twĩna by-election vaa Mumbuni North. Na mwana Mumbuni North. Na mwanake ũla ũkwĩtwa Kĩsoi nĩ Gen Z, na noonie na vinya. Ekwatĩĩe mũno. Ũla ũkwĩtya kĩvĩla vaa. Nĩwĩsĩ tĩkatinda tũthiũ, yu tamba ũminana na by-election. Ĩyo twĩ Masakũ, ũmũnthĩ twatinda Kajiado, nũndũ ona kũu twĩ na by-election. Nĩwĩsĩ ve candidate wa Wiper ũneetĩtwe kũu, ũnatwĩe, yani MCA wa Wiper. Vaya Embu, twĩna kĩlio kya mbunge vau. Weethukĩĩsya malava, mũno mũno yu yũkie DAP. Kũu no tũkwĩsa kũthi kũu tũkatetheesya Wamalwa. Ii by-election ii nĩsyo mwamba ũshughulikia kwa twamba ũshughulikia. Okay. Na ĩndĩ twamina by-election, yu tũivangĩthya siasa. Asante. Ona Magarini, twĩna candidate wa Wiper. Wendee nesa, na nĩwe waĩ namba 2 yĩngĩ. Na yĩla candidate wa PAA, Engineer Kingi, umĩĩie, andũ mokie maisye twende kũla wĩ Wiper. Nũndũ UDA na ODM mokitĩte mũno Magarini. Kwa hiyo twenda kwamba ũvangĩthya ii by-election nesa wĩthĩa candidate maitũ maina. Ũndũ tũkamalekeleelya. Wĩthĩa yatũnenga visa mũthũku. Na nĩwĩsĩ ũndũ by-election yendaa. Yes. Ivau nĩvo tũũmanyĩa ona serikali yatũmĩa mbesa, kana andũ menayo kana matĩnayo. Asante. Kilonzo? Twĩ wewe Akamba. Namew'a Erastus. Na nĩwĩsĩ saa ingĩ nũnzaanĩasya. Yu, wakũlya Mheshimiwa Manzo asũngĩe ĩkũlyo ya kana Kalonzo akanewa presidential candidate. Wĩona akwĩa ye, aisye ena chances, no sũngĩe already. Tiw'o ngũkwĩa. Sũngĩa makũlyo ala wakũlw'a. Yu ndũkakũlasye ĩkũlyo obvious. Yu Erastus. Nĩ nthĩ makũlya kwa inye. Nĩ nthĩ. Kũu no nginya, no nginya. O ũsũngĩo wake. Kũu no nginya tũkũlye senator asũngĩe. Nĩngĩ ndiendaa ũkũtavya nĩ kenda wĩthĩe tũinananga masaa mũno. Aya, sũngĩa ala wakũlw'a. Kwa syĩndũ ila obvious. Yu, Erastus, nyie nĩ ũtavĩsya vaa. Ĩsu ĩkwĩtwa United Opposition. Kuma Gachagua auma America, ooka vaa, one term movement nĩwonete nĩthelete vinya, ndĩilyĩ ũndũ ĩnailyĩ before athi. Na ve kĩtumi nĩenda ũkũnekyo. Ĩla Gachagua ũnaendie America, anaendaa America akaiũneenia andũ Kĩkũyũ. Kĩla mũndũ esa ũmanya, kayo one term ĩno na andũ tũkĩtĩte umaasya. Kayo one term yĩ ene, ti ya kĩla mũndũ. Na ve kamwĩlĩtu kamwe America, kokĩlile kea Gachagua, nye inyakwa aumĩte Murang'a, na ĩthe akwa aumĩte Nyeri. Ndikwĩkwatya no nĩthe Mwĩkũyũ zaidi ya vau. Lakini we, ndũkeie kwĩ position ta national leader, ũkeie kwĩ position ta leader wa Ekũyũ, ũkeie ũngamaa ũkatetea Ekũyũ vandũ va ũtetee Kenya nima. Na yu Kalonzo indo zũngĩ makũlyo ũlenge na nĩvo nũkĩte Erastus. Ĩkũlyo ya kana Kalonzo nũkwĩsa ũnewa ĩmindo. Wasisya kĩndũ kĩla kyonthe Gachagua ũkwetye oyu, akwetye kwĩ position nĩ kenda anengwe flag bearer. Chances sya Kalonzo sya kũnengwa ũ presidential candidate nthĩnĩ wa mindo ĩsu, United Opposition ĩsu, chances isu nĩ nini zaidi wa 0.001%. Nĩ nini kwĩ vau. Aya. Number two, Erastus Mũkamba asisye, nĩ kava kasũni kamwe ke kw'okonĩ, kwĩ tũsũni mbaũ twĩ mũtĩnĩ. Na yu vaa nĩvo ngwenda yu Akamba yu tũtũmĩe akili sitũ, tũekei, tũvetange feelings, tumye ngoo siasanĩ, yu twĩsilye soberly. Ũmũnthĩ ũũ Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka akai vala ve Mheshimiwa Ruto u makakwatana. Story ya 2027, Kalonzo e guaranteed either silikalĩnĩ, guarantee 100%. Okay. Ti sawa? Na nĩwĩsĩ nesa ki Mheshimiwa Ruto either atielye term ũmwe peke yake. Kũu Mheshimiwa Ruto kũmina kuma vu, Mheshimiwa Kalonzo 2032 nĩwe ũkwĩtha ena chance kĩnene pyũ kya kwosa kĩvĩla. Okay. Lakini Mheshimiwa Kalonzo tũmwĩkĩe ngalĩ ĩno ĩngĩ athi ĩlevenĩ. Oou kwasya ona vala no nĩsĩ no Gachagua nowe ũkĩte vo, lakini twĩkĩe o no Kalonzo tũkũthi o yĩ levenĩ. Ti guaranteed 100%, ti guaranteed nũkũtw'ĩka mũsumbĩ. Kwoou ĩ, nĩ kava kasũni kamwe ke kw'okonĩ kwĩ tũsũni mbaũ twĩ mũtĩnĩ. Thank you. Nenda ũmina na ĩkũlyo nĩkũlilw'e. Kilonzo we na e silikalĩnĩ, maemaa ũtũtetea nĩkĩ? Ithyĩ tũiemaa ũtetea Akamba. Ona vai Mũkamba ũleaa kũtetea Mũkamba. Mwaisye mũyove moko. Waisye mũyove moko. Ĩndĩ Mũkamba nĩwe ũleaa kwĩtetea. Aleaa kwĩtetea ata? Ethukĩĩasya mũno vyũ nthũ sya maendeeo. Na ikwata ndeto sya nthũ sya maendeeo. All right. Na Mũkamba asisye, ndeto ya nthũ nĩ ũoi kwa mũndũ ũla wĩ na akili timamu kana akili ĩũngye. Kwoou ndeto sya nthũ sya maendeeo ikĩtaa kũoa akili sya Akamba kĩ-siasa, ti ũoi ũla wa ititi na nini. Oh, nice. Ndikese kwoswa out of context. Kĩ-siasa, ũkethĩa Akamba meekĩwa syĩndũ mũtwe, makĩta ũelew'a mathĩna moo, na matiwa maithĩna, na Ũkamba twaema kwĩtha twĩ oĩ. Tũkatindĩaa kwĩthukĩĩsya mathĩna, tũkauaa mbu ũndũ tũthĩnĩte, tũkew'aa mũyo kũelew'a mathĩna, na tũikaaelew'a ũndũ tũkauma thĩnanĩ. Thank you. Mũinde, tũmine. Ĩĩ, nĩ asanti. Nese nakũlw'a makũlyo maini. Kwĩla mekwasya nĩ opposition, Na ve ũngĩ naĩ wasya wĩ silikalĩnĩ. Na ũngĩ asya nĩ silikalĩnĩ. Nĩasya analyst mangaidiawa mbee nĩ topic ĩla yĩ mbee. Yeah, yeah, yeah. Na moneeni ma ateti. Kwoou analyst ndethaa na position yake. Arespondia na issues na isikia data na evidence. Nĩasya ĩla naelesya ngewa sya twĩneenea topic ya maendeeo. Yeah. Na asa mũno ndeto sya Mheshimiwa Ruto ila ũnanenie Mũmbũnĩ. Kwoou ndeto isu syo tũkũanalysia. Na kwa interpretation ĩsu, Mheshimiwa Ruto etwĩaa ithyĩ tũikwata maendeeo twalaitha silikalĩ. Kũu kyo tũrespondia. Tũikũsimama ngalĩ ĩmwe kana ĩno. Okay. Na nĩasya, kwa ala twĩkaa data collection, nĩtwaĩw'a moneni maingĩ ma ene nthĩ. Na moneni asu ma ene nthĩ maumĩte kwa ĩla kĩsũngũ kata ĩvinda ya research twasyaa nĩ random. Nũndũ matũmwa nĩ ene nthĩ, yeah, kuma ivathũkanĩo, isio kĩvathũkanĩo sya Ũkamba w'onthe. Na nĩweew'a ũndũ maneena. Nĩasya twi tweew'a pala majority meũlini. Na kĩla tũtonya ũtavya Kilonzo, twĩasya ĩla ũkwĩw'a mwene nthĩ atũma message isu kwa wa Facebook, YouTube, whatever. Isu nĩyo ground. Ithyĩ vaa twĩ no tũneene, lakini ground nĩyo ĩkũneena, na twĩmĩthukĩĩsye mũno. Na nĩngwasya, nĩasya ĩla twavika ĩkũlyo ya opposition, asa mũno na ũneeni ũla mananeenie vaa mũtitũnĩ. Yes. Nĩnasya opposition ndĩnesa ũnenga ene nthĩ tangible kana kĩndũ mekwatĩla. Na ethĩwa menda kĩvĩla manenge andũ kĩndũ mekwatĩla. Yeah, we naweta kĩu. Kĩu nĩ naweta. Ve mũndũ akũlya kana Ũkamba nũtonya ũtetheka mayasya one term. Ethĩwa one term nĩyo slogan ĩla opposition ĩtonya kũtũmĩa ĩsinde kĩvĩla kĩsiasanĩ, ĩsu nĩ yĩtha yĩ strategy nzeo. Ala mũsomaa historia ya campaigns, message ĩla yũka ũ capture electorates, ĩla mwoka ũkwata ka message katonya kũlika matũnĩ ma ene nthĩ kwĩko mũsembaa nako. Nĩngũmũnenga historia ya Obama. Nĩ kenda Obama ũka ũtw'ĩka president, nasya katika campaign syake, maendeeisye mpaka mesa ũvike kala ka clip ka "We can." Yes, yes, we can. We can. Yes. Simple, clear, focused. Yes, we can. Mpaka president. Mheshimiwa Ruto, ookie ũkwata hustler, Hustler. Freedom is coming. Kũu ketha one term nĩyo ĩla ĩkũkũna, ĩla opposition matonya kwĩkwatĩla, makasinda. Masembe nayo. Masembe nayo. Ketha ĩyo ene nthĩ mekwĩw'a. Na isu yĩtawa strategy katika any competition. Okay. Kũu kĩla wĩw'aa ene nthĩ mai resonate nakyo, kyo endaa nakyo. Na ũikĩtũmĩa, ĩla twĩtaa kũkĩ exploit mpaka, yes, mwiso. Ve mũndũ waelesya ngewa sya maũndũ ala atongoi ma Ũkamba ma tene meekie, pengine ĩla Akamba maĩ makuie kyondo kyoo kwĩsĩla kwa Mũlũ Mũtĩsya, kũtwa kwa maendeeo. Nĩasya history ĩsu nĩ yĩna makũlyo. Nũndũ ala twĩanie myaka ya 80s, ĩla KANU ya dominatĩte kũu Ũkamba, nĩmũlilikana kwethĩwa na yũa mũno. Na Akamba twesa ũvika kĩlio kya ũvũthw'a, nũndũ siasa sitũ syakũnawa na mwolyo. Na ala mũtembeete, ve ĩvinda yavikĩte, nĩasya oyu no, ti w'o mũno, wasya ũsu ti mwingĩ. Lakini ve ĩvinda twauma Ũkamba, ta yu nĩngũlilikana twaendie university, andũ makũlasya, "Nĩw'e mwĩsaa ngitĩ?" Yeah. Nũndũ wa siasa ila syakũnawa myaka ĩsu ya 70s na 80s sya yũa. Na nĩtũlilikana ĩla kwakũnawa kula sya mũlolongo, iw'o twaetewa mbemba sya katokelele na molio, yeah, nĩ kenda tũkũne kula, na mbaĩ ta mbaĩ twavũthw'a. Ũu history ĩsu tũikolwe nĩyo. Na tũyaĩle kwĩsa kwĩtĩkĩla mũtongoi kũtũnga vau, okay, twaumie. Na ĩvo ĩvo tũkũkekwasya, tũikese kũ compromise right sitũ ta mbaĩ ya kũkwata maendeeo. Ona ethĩwa twakũnie kula va. Na twathi mwaka wa 2027, ona vala twĩkũna kula, katiba kaitũ kangarantiĩte kana development yĩkwe ilio syonthe na malembeta onthe moka ma nthĩ yonthe. Regardless of vala makũnie kula. Nũndũ kĩndũ kĩĩ twĩtaa demokrasia, twĩawa the majority have their way, the minority have their say. Kwoou o vala kula syĩkũnwa, vala majority mekũna, nĩvo ũsumbĩ ũkathi. Okay. Lakini kĩu kĩyaĩle kũtũmĩwa, ĩĩ, kũ alienate, kaa kũvetanga, kaa kũvata maendeeo. Ĩlembeta ĩna. Minority. Minority. Ala maĩ na their say. Ĩĩ. Kwoou tũũngamĩe haki sitũ, ĩĩ, ta mbaĩ. Okay. Na ta mbaĩ ya Mũkamba, tũikese kwĩtĩkĩla kũtũmĩwa naĩ, tũtw'ĩke twĩnewa maendeeo na kwĩkĩwa mbemba. Isu tũi compromise na kwĩkwata. Mũinde, nĩ mũvea. Ndeto syaku sya mũthya, nĩ kana tũmine. Twambĩa naku ũmũnthĩ. Eka nasye kwa Mũkamba na mbaĩ ya Kamba na ala tũkũnaa kula, nĩyĩendee na kwĩlĩlĩka. Na ta mbaĩ, tũmanthe mũsimamo ũmwe witũ na wasya witũ wĩw'ĩke nthĩ yonthe. Okay. Tũikatate kwĩsa kwĩtĩkĩla kũvũthw'a kana kwĩvũthya ta mbaĩ. Ĩĩ, aki yitũ ĩtetewe. Thank you. Nĩ mũvea mũno Doctor Mumo Mwinde, mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti na ũtongoi. Senator Maanzo, ndatĩka 1 tũmine ĩũlũ wa topic Ve mũndũ waweta ĩũlũ wa lelũ ũla wĩ kwa CNN na vile vile lelũ ũla ũendete Nyerĩ. Nĩenda kwasya kana ma contractor asu maĩ vo ona kuma ĩvinda ya Uhuru. Na kwondũ ũu ti atĩ nĩvateteiwe vaetwe contractor mweũ. Wĩa ũsu ũendete mbola mũno kwĩ ũndũ waĩlĩte ĩthwa ũilyĩ, na ithyĩ twendwa ma project me mathelu. Nĩnaisye kana ũendete na Nyerĩ, yu mwaka nĩwathela, ma contractor methwa o vau, na kĩlomita kĩtaaseũvw'a kĩkathela. Okay. Mwaka mũima. Kwondũ ũu, kĩla kĩna vata nĩ ũw'o, na kĩla serikali yanene ĩtĩkaa, na ndyasya kana kĩndũ kĩla kĩ vata vyũ nĩ kĩla Mũkenya aumĩle mũthenya wa ũkũna kula, eke ũndũ mwene nthĩ waĩlĩte kwĩka na kenda ake nthĩ yake. Okay. Nũndũ ithyonthe, ĩĩ nĩ Kenya nĩ yitũ, na twĩ vandũ tũthi, na no tũvinyĩanĩaa va. Kwoou ene nthĩ mo ene mo, nĩmo makaete serikali ĩngĩ, Okay. Etha nĩmekwenda. Thank you. Na kĩu kyumaa weeyumya mũthenya wa kula, kwa kũna kula. Woosie kĩvandĩ, woosa kula, na wasyoka wathi kũmĩkũna. Vau nĩvo, mũthenya ũsu nĩw'o mwene nthĩ ũthũkũmaa nthĩ yake, na kenda nayo nthĩ ĩkamũthũkũma. Kwondũ ũu, nenda ũtũngĩlĩĩla kana ithyĩ tũisyoka na ĩtina, na andũ metĩkĩlaa kana matilea, ĩvinda yĩĩ nĩkĩ twelekele mũno kwĩ ĩvinda yonthe ona yĩva. Thank you. Na andũ maikese ũsaanĩw'a. Onake Raila, ndatĩka ya mwiso, atia Ruto. Ũsu nĩ seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo. Na nĩ mũvea mũno, seneta. Kilonzo. Asante, ndeto syaku sya Erastus. Mũthya yu. Twakĩ twaneenea. Yeah. Nĩtwa analyze mũno, nĩtwaneenea siasa sya Ũkamba, nũndũ Mũkamba ũtonya ũtetheka onthe kenda. Ya 10, Ũkamba yu tũvike vandũ twambĩĩe ũtũmĩa akili sitũ. Tweke ũkuĩwa akili nĩ atongoi. Tweke ũkilya mũtongoi kĩla watwĩa tũkona ta wokuĩte dictionary ya ũw'o, na yu kĩla wasya, ndeto syake nĩ sheria. Twĩthĩei twĩ oĩ ta andũ ma kĩĩmanĩ, ũndũ manethĩie me oĩ, mena mũndũ woo wĩkalĩle kĩvĩla, amea, "Nye nĩ nguma, lakini nemũtiĩe Raila." Masisya methĩa ũla wĩ ĩtina wa Raila nĩ Martha Karua, na ngalĩ ĩno ĩngĩ ũla wĩ ĩtina wa Ruto nĩ Rigathi Gachagua. Kwoou nĩ vaitũ tũsakũe nũũ ũla twona atonya ũsukuma agenda yitũ, na methĩa nĩ Gachagua, Okay. Na manengane vu. Kwoou Akamba nĩngũmũthuthya mũno, tũtũmĩe akili. Na mũthya, nĩvikye ngethi mbingĩ vyũ kwa Akamba kuma kũla kwĩ Commissioner Mũthama, na ambĩie navika ĩkũmbĩnĩ ya siasa namba ũkũkethya Erastus, na Noosa ndikethya ngethi sya Mheshimiwa Commissioner. Maanzo. Na ndithuthya Akamba mũno. Oyu tũlika mbuanĩ. Tafadhali Ũkamba, tũĩmei na tũvandei, twĩkĩe vitii, wĩthĩe ithyĩ Ũkamba nĩtwĩtoetye na lĩu witũ. Ĩvinda ya siasa yĩyũka, wĩthĩe tũiũkengwa na mbesa, tũiũkengwa na mĩtu. Na lĩu. Nũndũ siasa sya mũndũ wĩw'ĩte nzaa nĩ laisi mũno kũsweiwa na andũ ala meenda ũsũa na makoti ma Kalonzo, wĩthĩe mũndũ ndeũ make decision na kyongo kyake. Thank you. Lakini wĩ mũvũnu, ũketha ũtonya kũ make decision na akili yaku. Asante. Kwa hiyo point nzeo. Ti mũvea mũno Kilonzo Moses. Asante. Wea siasa sya mũtu na mbesa. Akamba maime makwate mũtu woo, tiw'o? Ĩĩ. Aya, lakini kĩu kya mũtu na mbesa. Anyway, nĩtwamina. Ndyĩsĩ Kilonzo enda ta ve mũndũ ũkwenda weta, lakini ena point we. Asante. Ndũkathooe. Twamina. Vau kwa mũtu ve vandũ. Anyway, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno atongoi nũndũ wa kũka, twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Kilonzo ti mũvea mũno nũndũ wa kũka. Na kwaĩlye ĩkũmbĩ ya siasa. Asante. Na ĩkũ mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũtambĩa naitũ kuma ĩla twambĩĩa nginya vau twavika mũthya wa kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Na mũvea ũngĩ wĩ mwanya nĩ kwa ala twatetheanĩsya kwaĩlya kĩlungu. Evo mũkũni wa visa nĩ Kelvin Mwau, director wa radio ũmũnthĩ nũũ ĩndĩ? Kana na Lois no wakwatĩe syonthe? Aya, na ĩndĩ Madam Lois aĩkĩĩthya kana maũndũ me sawasawa, director witũ. Na ĩndĩ nake ũla waĩkĩĩthya mĩtandao yĩ sawasawa, ũmũnthĩ tweethĩwa na elĩ, tweethĩwa na Faith Kalũnda, na ĩndĩ Faith Kalũnda atethw'a mbĩngũ isu nĩ Alfred Mwaluko kana Maklov, maĩkĩĩthya kana Facebook na YouTube nĩ mwatwona nesa ũndũ vailĩte. Na ĩndĩ graphics nĩ Joshua Kĩtwa, nĩwe twĩthaa nake kĩlungunĩ kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Na ĩndĩ mwandĩki wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa akakwĩkĩa maũneeni, akaanalyze kĩla tũkũneenea vaa ĩkũmbĩnĩ nĩ Ben Mwaka kuma kũya kauntinĩ ya Ilovi. Nakwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Ũkĩw'a wakosewa nĩ atongoi kana wa mũsyaĩĩsya kana mwĩthukĩĩsya ũmwe vaa maũtũmaninĩ, kwa niaba yamo, pole sana. Na ĩndĩ twĩvika vau, twĩthĩane ĩla ĩngĩ tweekĩwa yĩ kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Lilikana kana Mũtongoi TV tũendee na kwaĩlya ũndũ ũtũkwata, na yu tũkwatĩ kwĩsĩla free to air, ĩla nĩ Signet na Pang, na ĩndĩ Zuku twĩvo channel 36, Go TV twĩvo na Star Times. Kwoou maũndũ me sawasawa, Mũtongoi TV, kameme kala kekw'o, na kala kekw'o, na kala kakaendeea kwĩthĩwa vo nũndũ wa mbaĩ ya Mũkamba. Tiwa nesa. Ĩno nĩ Mũtongoi TV.